Na boso tur ku ta sigui nos a traves di radio, televishon, medianan sosial, bon dia i bon biní na nos rueda di prensa ekstraordinario pa awe djarason dia 20 di mei di aña 2020. Tambe na tur e prensa, representantenan di prensa ku ta presente awe huntu ku nos. Permití mi hasi introdukshon i rekonosé presensia di nos Vise Prome Minister di Kòrsou, kende ta señor Hensley Koeiman, Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar tambe e ta. Seguidamente señor Quincy Girigori, Minister di Hustisia i tambe Minister interino di Asuntunan General. Señora Susan Camelia Römer, Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i tambe Naturalesa. Señora Giselle McWilliams, Minister di Desaroyo Ekonómiko. Señor Armin Konket, Minister di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko. Señor Kenneth Gijsbertha, Minister di Finansa i tambe Señora Zita Jesus Leito, kende ta Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano. E tópiko di awe di mayor énfasis ta e desishon ku Gobièrnu di Kòrsou a tuma riba e proposishonnan di fiansa di Gobièrnu di Reino na Kòrsou. Nos ta kuminsá primeramente ku nos promé visepresidente, vise promé minister di Kòrsou ku ta señor Hensley Koeiman. Kaba señor Quincy Girigori lo duna tambe un deklarashon, laat mi ponel asina ei. Señor Koeiman, por fabor. Masha danki, señor moderador. Un felis dia pa tur e medionan di prensa presente. Danki bo esnan por yega akinan riba un invitashon ayera nochi lat. I tambe un felis dia pa tur esnan ku ta skucha nos via di e medionan aki i otro medionan sosial. Gobièrnu di Kòrsou a reuní tokante e proposishon di Hulanda pa e di dos tranche di likides i e kondishonnan mará n'e. Despues di optené vários konseho i tambe a base di e deliberashon anteayera ku nos a tene den WTC ku stakeholders i partnernan sosial i despues tambe den Staten, Gobièrnu a yega na e siguiente desishon. Kòrsou a notifiká gobièrnu di Hulanda ku nos ta akseptá e proposishon riba mesa. Nos ta akseptá e kondishonnan pasobra pa nos pueblo na e momentunan aki den un situashon ku ta sumamente difísil, simplemente no tin otro opshon. E no tabata un desishon fásil. Pasobra e kondishonnan ta rekerí mas sakrifisio di nos pueblo. Pero e alternativa ta pió. Nos mester enfrentá e realidat nobo ku nos ta aden i hasi sakrifisio pa por kuida nos siudadanonan ku tin mester di dje i pa por prepará nos ekonomia pa por krese i por apsorbá kambio sin mester di den un krísis perpetuo. Realidat mundial ta ku kasi niun pais na mundu no por sali for di e krísis aki sin hasi fiansa. Kòrsou tin e oportunidat di fia sèn na sero por shento di interes. E diferensia grandi pa Kòrsou ta ku nos no por bai niun kaminda pa fia sèn sin outorisashon di Hulanda. Nos ta rekonosé ku nos mester tuma akshon di reforma hopi profundo, aworaki i despues di e krísis. Lanta un diskushon konstitushonal atrobe den nos pais no ta duna nos e trankilidat nesesario pa por atendé ku e reformanan aki. Kòrsou ta dispuesto pa buska formanan nobo di traha huntu ku Hulanda i nos rumannan den Karibe. Esei pa bienestar di nos pueblo, pero semper teniendo kuenta ku kada un su posishon outónomo. Antayera tabata inisio di e aserkamentu partisipativo ku Kòrsou ta bai hiba, esta di keda traha huntu pa trese reforma struktural riba término mas korto posibel. Anto esaki nos a hasi ku tur nos stakeholdersnan, no ku instanshanan di gobièrnu so. E próksimo simannan ta bai tin preparashonnan pa yega na nos propio aserkamentu. Kaminda ta bai plania e reformanan struktural pa vários sektor. Hulanda a pone un deadline hopi kòrtiku di dia sinku di yüni. Nos ta kontentu ku tantu instansia ya ta dunando nan kontribushon, inkluso sindikatonan. Laga nos ta hopi kla, tur nos energia awor aki mester ta dediká na e grupo grandi di hende ku awor aki ta den nesesidatnan den nos komunidat i na e reformanan nesesario pa nos sali for di e krísis aki mas fuerte. Nos gobièrnu ta determiná i nos por prueba tambe ku hopi dje puntonan ku a bini dilanti ya kaba ta puntonan ku nos tabata trahando riba dje i tin algunnan ku ta esta den fase final. Nos ta konsiente di nos responsabilidat i nos ke karg'é, nos no ke hui pa problema i nos tin un tim ku ta disidido pa huntu ku pueblo, skuchando pueblo, skuchando tur esnan den komunidat ku tin nan punto di bista, nan eksperensia, nan doló i nan konosementu pa nos sali di un forma mas rápido posibel for di situashon aki. I sí, bèrdat, tin kosnan ku dura hopi tempu. Tin hopi hende ta eksperensiá un sort di déjà vu, kosnan ku tin dékadanan ta kandando. Pero laga nos hasi uso di e oportunidat aki pa ta kritiká riba otro, pa yuda otro kòrda, stimulá otro, duna aporte kaminda por kritiká di forma konstruktivo pa nos por saka Kòrsou dilanti. Pasobra tur hende ku ta biba na Kòrsou sa ku nos potensialnan ta grandi. Pero hopi bia nos ta keda bigra den sírkulonan, kambionan di gobièrnu, puntonan ku ta trese dilanti, no semper ku e agenda di Kòrsou na promé lugá. Demasiado bia tin muchu agenda ku ta hunga un ròl, anto komo yu Kòrsou nos mester disidí awor aki ku ban pa sera kabes huntu, sin ku bo ta kita di ta krítiko, pasobra si bo no ta krítiko hende ta verslap. Pero awor aki laga nos hasi uso pa hasi historia. Ban pa nos logra e kambionan básiko nesesario pa nos saka Kòrsou dilanti. E pueblo i sigur esnan den nesesidat por ferwagt esei di nos i ta nos obligashon. Masha danki, señor Moderador. Danki Vice Prome Minister di Kòrsou, señor Emsley Koeiman. I prome ku nos pasa pa señor Quincy Girigorie mi tin ku hasi un anunsio. Nos ta dispensá señora Camelia Römer, Minister di Salubridat Públiko, kende tin ku partisipá na un vierlandenoverleg den e próksimo tres òf kuater minütnan aki. E ta bai kuminsá. Pues e la bandoná sala un ratu. Nos ta sigui e ora ei ku señor Quincy Girigorie, kende ta Minister di Hustisia, pero den su kalidat awe komo Minister interino di Asuntunan General tambe. Señor Minister, por fabor. Danki. Felis dia na miembronan di nos komunidat kompleto. Felis dia na miembronan di prensa tambe ku ta huntu ku nos. Mi ke djis pasa un tiki den e posishon ku gobièrnu di Kòrsou a tuma pa ku e kondishonnan ku a wòrdu pone dilanti pa Hulanda i mi ta djis dal dos stap patras. E realidat ta ku manera nos sa nos tin ratu kanando riba sierto kambionan ku mester tuma lugá den nos komunidat di forma profundo. Gobièrnu di Kòrsou ta hopi konsiente ku ta tin kambionan struktural ku mester tuma lugá pa asina nos por garantisá bienestar dje komunidat aki pa futuro. Gobièrnu di Kòrsou tambe a rekonosé ku sierto yudansa ta yuda nos den hasi e kambionan struktural aki di forma mas lié. Ta e posishon di gobièrnu aki a resultá di asina yamá Groeiakkoord, ku a wòrdu firmá na yüli 2019. Dus semper gobièrnu di Kòrsou a rekonosé e nesesidat di kambionan kultural, di kambionan struktural. Pero e realidat ta ku no ta nos so. E situashon di Covid 19 a trese un problema di likides enorme pa gobièrnu. I laga nos ta kla, e problema aki no ta gobièrnu di Kòrsou so tine. Tin un kantidat di paisnan, i den e kaso aki paisnan independiente ku a bini den mesun posishon ku nos. No ta por nada Europa por ehèmpel ta traha e Euro Corona Solidariteitsfonds. Kaminda paisnan ku a bini den problema finansiero, den problema di likides, por hasi un apelashon riba e fondo aki pa asina nan por tene kabes riba awa. Pues e realidat ku gobièrnu di Kòrsou a haña den dje, ku nos entradanan a bai atras drástikamente pa motibu di desishonnan ku a tuma pa salbaguardiá e bienestar di salú di nos pais, lo a nifiká un falta di entrada struktural pa gobièrnu. Gobièrnu ta tin ku skohe sea bo ta permití hende muri òf bo ta permití bo ekonomia muri pa un ratu. E gobièrnu a skohe hopi konsientemente pa permití bo ekonomia muri pa un ratu, pasobra manera un otro lider di pais a bisa, hende bo no por lanta fo'i morto, ekonomia sí bo por dil kuné. Pues e tabata un eskoho konsiente di gobièrnu den kuadro di e krísis aki pa skohe pa salú di su pueblo, skapa bida di hende i komo tal pa un periodo sufri falta di entradanan. Ta e realidat ei a hiba nos ku nos mester a aserká Hulanda pa yudansa finansiero. Nos tambe tabata konsiente ku momentu ku bo hasi esaki, kualke instansia ku bo aserká pa yudansa lo por pone kondishonnan difísil riba mesa. I p'e motibu ei nos a splika tambe ku sea kua sea kua instansia nos bai, òf e kondishonnan di Hulanda òf nò, komo pais tabata i lo ta nesesario pa tuma sierto pasonan difísil. No ta gobièrnu so hasiel e, kompanianan privá tambe hasiel e. Tin vários kompania ku a baha salario di nan trahadónan, 20%, tin di nan 50%, paso simplemente sin sèn bo no por drai un pais. Komo tal, si bo aserká kualke instansia otro finansiero pa yudansa, lo a deliberá riba puntonan di salida pa kualke fiansa ku lo bo risibí. Pues básikamente gobièrnu di Kòrsou no tin problema pa tuma posishonnan i tuma pasonan difísil. E problema ta si awor aki ku e proposishon di Hulanda ta basá for di un situashon di poder. I mi por bai asta asina leu di yam'é habusu di poder. Den sentido ku no ke proposishonnan ta duru, pasobra e meta komun nos tur tene, mi ke ripití esei. Tin kantidat dje proposishonnan gobièrnu di Kòrsou no tin problema kuné. Nos sa ku ku òf sin e proposishon di Hulanda nos mester a tuma nan. Pero forma ku ta hasiendo manera kos ta falta di maneho dje pais aki a hiba nos e situashon aktual. E ekspreshonnan komo si fuera nos no por karga nos outonomia ta basá riba un posishon inkorekto i un posishon di habuso di poder. Dikon mi ta bisa esaki? Nos bai un tiki den historia, nos por tuma nota manera mi a bisa kuantu pais a hasi uso di e Euro Corona Corona Fonds pa buska yudansa pa un problema di likides inmediato. Atrobe, for di yüli 2019 Kòrsou a firma un akuerdo, un groeiakkoord di kresementu ku gobièrnu, ku Hulanda, di akuerdo ku tin ku bin kambionan struktural. Si simplemente bai un ronda di konsulta i evaluashon di sierto medidanan, nos lo a bai i aseptá sierto medidanan ku lo ta tin mas i mihó efekto na Kòrsou. E tabata un pakete di sí òf nò, di aseptá kompleto òf no aseptá. Esei ta e realidat. I esei mi ta konsiderá mal uso di poder. Esei mi ta konsiderá ku den momentunan aki, for dje punto di salida di solidaridat, mester a tuma un otro un posishon. I esei ta hasi doló. No medidanan ku mester a tuma, pasobra nos ta dispuesto na tuma nos responsabilidat. P'e motibu ei djaluna último nos a kuminsá ku rondanan di konsulta, no pa simplemente keda papia, pero djaluna ku ta sigui dosor nos tin seshon ku stakeholdersnan importante den e komunidat aki pa ban traha riba e pakete di medidanan struktural di kambio ku tin ku bini. Foral pakete di medidanan struktural pa sòru pa mas ingreso pa gobièrnu. Un ta wòrdu kuminsá por sierto. Pues den kuadro di Groeistrategie a determiná un kantidat di proyekto kaba i tambe un timeline pa kana ku nan. Pero realidat di coronavirus ta trese ku bo mester evaluá di nobo kiko ta bai promé, ki ora kiko ta bai pa asina bo por ta mas efektivo. Mi por ku un ehèmpel. Si bo modelo di kresementu tabata pasá riba riba kresementu di ekonomia den e próksimo dos lunanan, bo tin ku kambi'é. Corona trese un realidat diferente dilanti. I p'esei nos tin ku bai mesa ku stakeholders bèk pa nos determiná un modelo diferente i entregá esaki promé ku dje sinku di yüni. Gobièrnu di Kòrsou no tin problema ku promé ku dje sinku di yüni tampoko, pasobra nos sa si nos esei a kaba. Nos problema ta e forma ku esaki ke wòrdu imponé riba Kòrsou. Nos pais ta den un posishon vulnerabel. Esei ta e realidat. I mas vulnerabel ta esnan den nesesidat ku mester di nos yudansa. I p'e motibu ei gobièrnu di Kòrsou a bai di akuerdo ku e medidanan aki. Apesar ku mi ta ripití atrobe, nos ta konsiente ku no ta tin un base di diálogo ku por a hiba na medidanan mas korekto. Banko Sentral, por ehèmpel, a duna nos un análisis di efekto di sierto medidanan. Ku bo ta ful konsiente ku kòrta den sierto gradonan ta bai nifiká asta un krempen di bo ekonomia. Un simpel diálogo lo hiba na medidanan mas efektivo ku esaki ku lo por garantisá un mihó desaroyo pa nos komunidat. Pero te awor aki mi ke wanta mi introdukshon aki i mi ke bisa esaki sí. Nos por balanta diskushonnan mas amplio awoki den nos komunidat. Mi ta kere ku gobièrnu a tuma e desishon responsabel pa garantisá un fluho finansiero pa nos pais no kai den un abismo mas grandi. Si no a tuma e paso aki, e lo a nifiká, manera nos a bisa for di introdukshon, ku den dos luna bo ta sintá ku un défisit presupuestario i di likides di ongeveer 357 mion. Ku lo nifiká ku por ta 64% di desempleo den bo komunidat i ku 36% lo tin ku karga pa 100%. I mas aun, dor ku gobièrnu lo no tin sèn pa kumpli ku su responsabilidatnan, e 36% lo a bira mas chikitu. Pasobra gobièrnu no por paga ni e kompanianan privá ku nos ta kumpra servisio di dje, ni su propio trahadónan pa asina por koperá ku komunidat. Dus komo tal, tabata nesesario pa tuma e kondishonnan n'e fiansa aki. Pero atrobe, gobièrnu ta karga su responsabilidat i nos ta sigui kana riba e kaminda di kambionan struktural pa asina e garantisá nos komunidat. Manera nos a papia ku e grupo for di djaluna, e ta hasi doló. I den e próksimo periodo nos tur lo sinti doló, ku òf sin e proposishon di Hulanda. Sin embargo, nos a opta pa kana e kaminda aki pa garantisá benefisio di esnan mas den nesesidat i asina mas lia posibel komo pais nos por lanta kabes i nos por krese i bira e pais ku Kòrsou ta destiná pa bira. Te aki mi introdukshon. Danki señor Minister Quincy Girigorie kende a papia den su kalidat komo Minister interino di Asuntunan General. Awor nos bai pasa pa e ronda di pregunta. Mi tin ku bisa ku mi ta mirando e enbergadura di e topiko, nos tin mas ku un ronda di pregunta. Pero mi ke pidi tur hende pa mantene nan mes kòrtiku, formulando nan pregunta konsiso, hasiel direkto menshonando na ken bo ta hasi e pregunta. Anto tambe por fabor yuda nos mantene un tiki harmonia i rèspèt den e sala. No tin ningun motibu pa bai hasi uso di bokabulario ku no ta kuadra ku e setup aki. E promé pregunta lo bai e ora ei pa Joanne da Costa Gomez. Joanne? Bon dia. Lo mi purba tene kortiku, pero permití mi mi tin ku sita sí pa por komprondé e konteksto di e pregunta ku mi ta hasi mirando ku ta deklarashonnan ku a kaba di sosodé den Tweede Kamer. Kan niet ligt op het kerkhof, wil niet ligt ernaast. Sekretario di Estado Raymond Knops a para ketu riba politike onwil i asta politike onkunde el a bisa di nos islanan ultimo tempu. Ora mi lesa e konsiderashonnan ku gobièrnu a publiká ayera mardugá riba e desishonnan ku nan a tuma aki pa loke ta trata sektor finansiero, mi ta lesa un kantidat di motibu ku lo bo por pensa ku ta motibunan pakiko lo no por kumpli ku e kondishon pa e sektor finansiero aki ku Banko Sentral ta kompartí, ku ta Raad van Bestuur ta benoem, ku gobièrnu no tin informashon den giro ku Ennia, etc. Etc. Dus e ora ei ta e pregunta ta keda serka mi, nos a aseptá e kondishonnan, pero kiko mi tin ku komprondé di e konsiderashonnan ku gobièrnu a publiká aki? Ta para ketu na e motibunan pakiko e ora ei lo no por bin ku e kondishon? Dus awor ki nos lo por kontestá Den Haag ku aki na Kòrsou waar een wil is, is een weg, maar waar een wil is, is ook een wet. Pa por implementá e kambionan ku nan ke? Indiká na ken bo ta hasi e pregunta. E pregunta pa nos promé minister no t'ei, dus mi ta suponé ku minister Gijsbertha mirando ku e ta di Finansas lo ta esun indiká pa kontestá esaki. Minister Gijsbertha, por fabor. Mi ta kere e konklushon ku bo yega na dje ta esun korekto. Nos a bisa ku nos ta bai di akuerdo, pero den ningun manera nos ta tuma desishonnan ku ta empugna ku nos leinan. Nos ta den un pais demokratiko, anto ta p'esei tambe nos mensahe bon kla Den e kaso aki na Hulanda ta ku bo tin diferente leinan ku nos tin ku respetá, anto ta den kuadro di lei nos ta bai hasi. Kende un bia mas nos lo no bai hasi nada ku ta den kontra di nos leinan i asta ku si tin leinan ku mester wòrdu kambiá pa eventualmente pa nos por tuma un òf otro akshon, esei ta na palabra ta na nos parlamento ku ta e órgano di mas haltu pa disidí riba esei. Minister Quincy Girigorie, por favor, si. Bo por permití mi reakshoná riba esei, Joanne? Wak, punto sentral dje esaki. Gobièrnu di Kòrsou nunka ta tin problema ku trahamentu huntu ku Banko Sentral Hulanda òf ku Hulanda, ni riba nivel finansiero. Pa nos ta masha kla, te awor aki tin hende di Sentrale Bank trahando na, di DNB trahando na Banko Sentral. Punto simpel ta ku bo tin ku tene kuenta ku lei kon ehekutá. Dus e mensahe final tabata ku nos tin ku bai mesa. E ta gewoon imposibel pa eksigí di gobièrnu di Kòrsou pa benoem un hende den tantu tempu si bo ta ful konsiente ku tu Banko Sentral kompartí. Gobièrnu di Kòrsou su responsabilidat pa konvensé Sint Maarten pa benoem un hende? Por sierto, nos ta den fase final di benoemen di un kandidato, anto esei nos a mustra masha kla. Dus atrobe ta e punto di salida e pensamentu i e posishon su tras e problema. E problema no ta ku Kòrsou no ta dispuesto na sinta na mesa i yega na un solushon denter di un luna. Esei no sta, esei nos a bisa. Pero bo tin ku hasié den kuadro di lei. Anto e punto di salida di di Hulanda pa ku sierto puntonan ta gewoon simpelmente ilegal. Asina simple ta. Dus lo gobièrnu di Kòrsou a bisa, waar er een wil is, is er een weg en ook een wet. Dus teniendo kuenta ku e realidat ei, si nos ta dispuesto na sinta na mesa pa yega na solushon denter di e periodo destiná. Bo siguiente pregunta, Joanne. Mi ta tin eigenlijk un otro pregunta, pero mi kier a para ketu tòg i elaborá riba esaki, pasobra Minister Knops a bisa ku e no tin niun tiki komprenshon pa e argumentashon ku gobièrnu aki ta duna di parti di ku ta prosesonan ku ta tuma. A papia, ta papia, papia semper mesun kos ku akuerdo di kresementu. Mi ta sita literalmente loke el a bisa aya na Hulanda algun ora pasá, ku a bina yen palabrashon, pero gobièrnu no ta kumpli. Anto tempu di papia ta forbei, anto ku nan no ta bay duna sèn mas Pa sèn mester bai den sakunan ku no ta kaminda e ta korespondé i pa kos bai mesun kos manera último dies añanan aki na Kòrsou. No ta Joanne ta bisa, mi ta purba na sita vrij vertaald lokal e menes e sekretario di estado a bisa. Ke men e kontesta ku mi a kaba di haña aki, kiko komunidat tin ku komprondé for di dje? Ta bisando aki ku nos a nos a bisa Hulanda nos ta aseptá boso kondishonnan, pero djaya banda Hulanda bisa e kondishonnan ta manera nan ta. Pero tòg mi ta skuchando ministernan ta duna yen motibu pakiko no ta bay kumpli ku e kondishon di Hulanda, tòg? No, Joen. Nos no a duna motibu pakiko no ta bay kumpli ku e kondishon di Hulanda. Nos a duna kon por kumpli ku e kondishonnan di Hulanda. Esei ta loke nos a bisa. Anto Sekretario di Estado Knops no por verwagt ku e pais aki ta viola leinan pa kumpli ku e kondishon. E tin ku verwagt ku nos a kumpli ku e kondishonnan den kuadro di lei. Dus atrobe si ta kumpli ku e kondishon, pero den kuadro di lei. Dus loke nos a duna, komprendé bon, no ta eskusa pa no kumpli ku e kondishon. Ta Kon por kumpli ku e kondishon? No tin niun hende ku por eksigí di un pais outónomo pa e kumpli ku kondishonnan kontra di lei. Anto esei señor Knops tin ku komprondé. Asina simpel e ta. Asina simpel e ta. Mi no ta bai aktua kontra lei. Señor Knops por bisa kualke punto ke ke. E ta un polítiko, e ta tuma posishon polítiko. Gobièrnu di Hulanda a insultá Italia ku a aserká Europa pidi yudansa. Gobièrnu di Hulanda tuma posishonnan di poder pa paisnan vulnerabel. Esei ta e realidat. Esei ta e realidat di señor Knops tambe. Gobièrnu di Kòrsou ta kumpli ku loke nos a proponé dilanti pa kumpli kuné, simplemente den kuadro di lei. Anto señor Knops no gusta esei, e tin ku tene kuenta ku e ta traha den un statüt, e ta tene kuenta ku ta eksistí un pais ku leinan. Dus atrobe, gobièrnu di Kòrsou ta kumpli, hasiendo uso di leinan pa por kumpli di un forma kolekto. Asina simpel e ta. Cual cu minister ta bisa aki ta, bosan ta tene cuenta cu awor aki pasobra ta politiconan ta cu nan por dicidi e ora ey mi no ta fia bosnan esen pasobra mi ta haña cu boso mester bay encamina e proceso legal awor aki pa por haci e cosnan. Laga no kema un rato pa claridad. Gobierno ta bay encamina e proceso legal pa por cumpli na dado caso cu e condicionnan? Anto si no, ta tene cuenta cu nan ta trek e stekker y no fia esen? Danki Joanne. Señor Minister. Sí, Gobierno di Kòrsou ta bai enkaminá e proseso legal pa kumpli ku e kondishonnan den e tempu stipulá. E siguiente pregunta nos ta pasa microfono pa señor Yves Cooper. Señor Cooper. Minister Koeiman, mi tin sigur ku si mi bisa bo ku Andre Bosman a laga sa yen kos, bo ta kontestá mi ku Andre Bosman no tin nada di laga sa. Pero awor mi ta bai bisa bo ku Sekretario di Estado Knops a laga sa yen kos. Anto mi ke sa si bo ta bai bisa mi ku e tampoko tin nada di laga sa. Boso a tuma e desishon pa henter e pueblo aki. Henter e pueblo aki no a vota pa bosnan. Tin un grupo grandi eifonan ku no ta di akuerdo ku bosnan a hinka rudia pa Hulanda. Bo no ta haña ta sir bosnan pa bosnan entregá bosnan retiru anto bini ku un gabinete di krísis? Mi ke pa bo kontestá mi e kos aki serio, paso e pregunta ta serio. Bosnan a tuma desishon pa henter e pueblo aki di kual un parti grandi no a vota pa boso ni a pidi boso, kende boso no ta representá e parti di pueblo ei. No ta sir boso si boso entregá boso retiru Pa nos haña un gabinete di crisis cu no tin nada di haber cu politica? Danki señor Cooper. Señor Minister, por favor. Bon, semper tur gobierno bou di tur circunstancia ta tuma decision pa hendenan cu no a vota pa nan. Pero bo tin un mayoria si. Anto ora bo tin un mayoria bo tin cu asumi bo responsabilidad y actua. Nos a tuma un decision basa riba nos cu ta mion pa e pueblo y manera nos a bisa awor ey, Si bo konos, si bo sa dje situashon sosial ku hopi hende ta den, ku hopi empresa ta den, e parti di laboral, grupo grandi di hende desempleá, un ekonomia ku tabata rekuperando i dor di covid a un sla fuerte, teniendo tur e kosnan den balansa, papiando ku vários gruponan, nos a tuma e desishon ku nos a tuma. I ami no lo no bisa ku ni Knops ni Bosman no tin nada di bisa. Nan ta representá nan pueblo, nan tin nan voto, nan tin nan responsabilidat. Elekshon ta na kaminda i mayoria bia polítikonan ta bisa kosnan pa aweró e e gran masa bai nan tras pa nan haña nan voto. Pues, nan tin derechi pa bisa loke nan ke bisa. Si nos tin ku renunsiá, no, mi ta kere ku na momentunan difísil bo tin ku règt bo lomba i skucha, i mi a bisa un ratu den mi diskurso tambe, skucha otro, akseptá krítika, krítikanan konstruktivo pa bo yega na desishon. Pasobra si nos bai entregá retiro awor aki, anto e Knops ta bisa, sí, Knops no a bisa ku ta e gobièrnu aki e no tin konfiansa den dje. Nan ta bisa ku nan no tin konfiansa den gobernantenan di Kòrsou Sea nan a bis'é òf tin biaha nan ta mustr'é. I mi tin mi pensamentunan propio, pasobra si papia ora te manera esa mi tambe a skucha gran parti dje reunion, si nan sa ku tin sèn ta bai den sakunan robes, por fabor laga nos sa ta kua ta e saku robes pa nos atendé kuné. Pasobra ami en todo kaso no ta koperá pa sèn bai den niun saku robes, ma kabe papia ora di un agenda, agenda di Kòrsou, i si Knops òf na Kòrsou tin hendenan ku sa i tin prueba ku tin hende ta haña sèn ku no ta mester ta pa nan, laga nos sa. En todo kaso ami sigur ke hasi algu na esei i mi tin sigur e gobièrnu ku mi ta den aki pasobra nos ta papia e asuntunan aki den den ora nos tin un reunion tambe, nos ke atendé kosnan di un forma rekto, transi un manera transparente i na interes di e públiko. Señor Cooper, bo siguiente pregunta. No cu mi ta haci e mesun pregunta atrobe, pero mi ta haci en otro manera. Bo mes personal no ta haña cu Hulanda a pone bo hinca rudia, anto bo no ta haña cu esey ta tacha bo dignidad personal di Hensley Koeiman? Bo mes no ta haña cu eigenlijk lo bo no mester ta den e gobierno aki mas, of bo ta haña cu loke Hulanda a haci, pone abo na rudia, ta ok? No, Hulanda, laga mi bisa ku Hulanda pone mi na rudia, so mi no ta bai na rudia. Si bo puntra mi mes personal, ami ta sinti mi dadamente humiyá si ku nos a yega na un situashon asina aki. Pero ta bon pa nos para ketu, kon bin nos ta akinan? Kòrsou no a kuminsá siman pasá. Ekonomia di Kòrsou no ta drai siman pasá. Nos tin hopi tempu den situashon aki i mi ta kere nos tin ku wak otro den kara i ami tin gana di sa i mi a yega di bis'é fe tempu mi ta miembro di Konseho Insular. Kòrsou tabata produsí masha hopi sèn mes tempu di offshore. Donde están los reales? Ke men di, si mi ke asumí mi responsabilidat, mi ta sinti mi bèrdat. Komo no e momento aki gobernante, mi ta sinti mi dushi ku bo tin bisa mi, anto si mi skucha e e e reunion na na Hulanda awe mainta, komo fuera nos aki ta un sèt di buf. No, fe dia nos a sinta, nos a topa nos ku retonan hopi difísil. I m'a bisa poko di ei prensa tin un ròl masha importante. Si laga nos ban wak, ban analisá nos awor aki, pa mi parti fe dia ku nos a haña statüt. Kon nos a goberná? Kiko nos a hasi pa tene kuenta, pa forsa, pa, pa, pa reforsá nos demokrasia, forma nos hendenan, inbertí den enseñansa ku hende ta bisa kiko ta anto hende ta kere, ku hende ta bisa e kos ei ta bèrdat pasobra mi a les'é den korant. Nos mester, nos tin un responsabilidat ta bai mas ayá. Awor mi no sa ku ta esaki ta e setting pa nos bai diskutí esei, pero mi ta bisa si, nos komo Pueblo, politico, prensa, sindicato, dunadornan di trabou, tur NGO's, nos mester por wak otro den cara no bisa ey e ta fout, ey ba faya, pero hopi bia ta benta cos den laira, tur politico ta ladron. Cos ta bay den saco. Ami tin gana sa den saco di ken? Pasobra ami en todo caso no ta contribui pa cen di pueblo bay den niun saco cu no ta di dje. Awor por ta mi ta naif, por ta mi ta ignorante, clara mi. Pasobra nos tin ku stòp si, pasobra ta años tin ta kita esaki, otro ta primintí ku mi te kambi'é, mi te kambi'é, ami si ta kambi'é, ta manera doble ta kanta mi si ta esun, pero Kòrsou no a sali afó. Ban duna nos aporte, ban pone hende responsabel anto bisa nan nan bèrdat. Un kos mi por bisa, ami no ta korupto. I si mi tin un kolega aki den ku mi sa ta korupto, lo mi spreke an. I si tin hende sa Unda ta hendenan ku ta hasi daño na Kòrsou? Laga nos sa. Nos tambe sa ku tin hopi kos ku no ta kana bon. Nos tambe sa ku nos tin aparato públiko ku tin ku drecha. Nos tambe sa ku tin hendenan ta hasi abuso di trahadó. Nos tambe sa ku tin trahadó ta duna tur ku tin. Pero laga nos realisá, pone e puntonan, anto ban drech'é. So si nos kere mustra dede, nos no ta sali. Mi ta konta ku bosan sosten pa esaki. Ami ta bisa, krítika ta un regalo. Basta ta konstruktivo, anto mi ta dispuesto pa hinka mi skouder pa Kòrsou bai dilanti. Anto si mi no logra, ora e otro tin ku hasié. Pero kita te tu pa pone meyó, pa keda hasi lo mismo, no ta bai yuda. Danki, señor Minister. E siguiente pregunta nos ta bai pa señor Rafaela, por favor. Señornan tur bon dia. Hopi sabiduria i forsa na tur minister sintá akinan. Mi ta bai hasi un apelashon dramátiko na minister Koeiman, minister Quincy Girigorie. Prensa ta den klinch awor aki ku Ministerio Públiko. Ministerio Públiko ta stroba nos di hasi nos trabou. Kasonan grandi nos a kubri. Nos a kubri masha hopi kaso grandi importante. Awor nos ta wòrdu tratá manera mucha chikí i nos no ta hañando informashon. Siendo tin un tendensia general ku Korte di Hustisia a habri kaminda pa nos, duna nos kurso, duna nos preparashon i nos ta pará habrí pa haña tur sorti informashon. Pero di repente a sali ku Ministerio Públiko no ta duna nos informashon i esei ta pone un riesgo grandi ku bo ta haña bo ku fake news. Kòrsou ta yendo un direkshon malu ku esei. Nos a bai den e kaso aki i mi ta tuma e koki na malu, mi ta tuma hopi na serio. Minister, por fabor, ban wak ku nos por sinta na mesa i kòmbersá ku Ministerio Públiko i yega na palabrashon. Prensa ta responsabel, nos ta hopi responsabel. Mi ta sinta e den tur dia ku regularidat ku hendenan di Extra, ku ta mi koleganan. Mi ta sinta ku vigilante, nos ta sinti nan ku amigu, nos ta nos ta forma un tim di hendenan sumamente responsabel ku bi kasonan masha grandi na Kòrsou i di un forma responsabel komo yunan di Kòrsou ku ta stima e pais aki. Mi no ta aseptá e forma kon Ministerio Públiko ta trata nos i mi ta hasi un petishon na bo, señor Girigori, ban sinta na mesa i ban kòmbersá ku Ministerio Públiko. Esei ta un petishon ku mi ta hasi na bo. Señor Rafaela tin un pregunta. Awor mi ta bai ku mi pregunta. Mi a skucha ku hopi atenshon lokual ku a bin padilanti awe. I mi sa ku e trabou ta difísil. Mi no ta reprochá nun hende sinta akinan. Pero ta duel mi di kurason ku mi no ta tende ainda di ningun gobernante ku ta pone énfasis riba desaroyo di agrikultura. Pasobra esei ta un forsa, e ta sektor primario, e ta sektor ku ta bai duna yu Kòrsou konfiansa den su mes, e ta duna yu Kòrsou responsabilidat pa su kuminda, e ta habri kaminda nobo. Te ainda mi no a tende niun plan nashonal òf algu den e direkshon ei. Mi ta hasi un pregunta awor aki, mi ta preocupa ta ken ta contesta. Mi ta mira cu señora Camila no ta ey. Pero shownan, un yega e momento cu nos ta bay bisa den tur e cu nos ta pasando aki, agricultura ta bay bira un sector primario, ta bay un sector cu nos ta dedica na dje. Bosnan ta convenci di esey? Ta esey ta e pregunta cu mi ta hasi. Danki, señor Rafaela. Mi ta mira cu señora di Desaroyo Economico, pero prome, vice prome minister prome, si. Por favor, señor Koeiman. Economia tambe ta contesta, mi ta cosa cortico, mi ta kere señor Rafaela por ta bon ta corda, pero mi mes tabata den un sala un bia cu señora Gemen a bisa bo kiko ta bezig cune, anto señora Economia tambe cu hasta ta dunando cursonan na nivel di hbo cu a prepara hendenan pa bay atende cu agricultura di un manera serio y moderno. Minister di GMN hunto cu Minister di VVRP ta trahando riba e asunto di maneho pa cu tereno pa hendenan bay haci agricultura. Ami mes den mi ministerio ta trahando y preparando varios di hendenan sin trabou pa bay atende cu agricultura. Si bo ta corda, hopi tempo pasa mi tabata di un proyecto di Renbak y mi por bisa bo cu nos ta sigur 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 nos ta trahando riba e parti di seguridat di kuminda, pero lo mi laga esei bai pa minister di di ekonomia ku tambe tin hopi laso, pasobra klaro ku landbouw, agrikultura, ta un parti importante pa ekonomia tambe. Pues pa e parti ei lo mi laga señora Giselle McWilliam sigui elaborá riba esei. Minister McWilliam, por fabor. Masha danki, señor Figueroa. Un felis meinta tur medionan di komunikashon, tur esunnan ku ta mira nos atraves di medionan di komunikashon aki presente. Danki pa e pregunta. Mi ta kere ta un pregunta hopi importante i lo ta hopi jammer ku minister di GMN mes no ta ei presente, pero nos a dal poko stapnan hopi importante e ultimo simannan aki, lunanan aki pa loke ta trata agrikultura. Agrikultura ta un pilar importante ku nos ta bes ta enfoká riba dje. Awor aki ya kaba huntu ku minister di GMN, ya kaba nos a yega, mi ta spera ku nos por firma esaki den Raad van Minister awe, konkluí esaki, kaminda agrikultornan ta bai haña awa na un preis redusí, pasobra nos sa ku einan ta e problema di mas grandi di mayoria agrikultor. Banda di esei, GMN ku e Ministerio di Medio ta bai firma, mi ke sa awe mes, un. protokòl kaminda nos ta bai reenforsá agrikultornan riba e next step, e next level pa bira empresarionan. Pasobra nos ta mira ku hopi agrikultor tin gana di hasi agrikultura, nan ta hasiel, pero e parti komersial ta kai afó ku ta nifiká ku hopi bia nan no ta bira eksitoso. Banda di esei korektamente manera kolega Koeiman a bisa, Minister Geeman a bin ta splika ku tin diferente kamindanan ku nan ta kana kaba pa empoderá netamente e pilar ekonómiko aki, solamente no solamente pa nos ta soberano di bèrdat, pero tambe e parti ekonómiko pa nos por tin ménos kos di importá den e pais aki i pa nos atendé ku nos divisas. E parti di tereno huntu ku minister di VVRP ta ta kanando i e kos di mas importante mi ta kere e parti di edukashon ku awor aki e ministerio di GMN ta bezig ku un bachelor pa agrikultornan ku ke bai hasi e trabou aki di un manera serio i pa esaki por bira un pilar ekonómiko. Ke men kontestando señor Rafaela su kontesta, e ta un prioridat pa e pais aki i mi ta kere covid a duna nos e e e komo sa mi sigur mi ta kere sin duda mi ta kere covid manera nos tur ta bisa a buta un spil dilanti nos kara e importansia no solamente di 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 nos ekonomia en general pero nos pa nos por proveé kuminda pa nos pueblo. Danki señor Danki señora Mecuelio. Prome ku nos bai bek serka señor Rafaela, mi ta mira ku señora Minister Jesus Leito tambe ke kolaborá over di e punto aki. Señora Minister. Sí, mi ke, bon dia na tur hende tambe, mi ke agregá riba e punto aki den e konteksto di loke nos ta papia awe pa loke ta trata e proposishon ku a bini riba mesa i nos kontesta. Pasobra den e karta e parti di reformanan riba diferente tereno, esaki ta un di esunnan ku mester haña mas desaroyo riba dje i den e kuadro di loke ku ya kaba a keda tresé dilanti, awe mehinta den nos Raad van Ministers aki ratu nos ta aprobá e protokòl entre di GMN, VVRP i Ekonomia pa e terenonan tambe keda pone na disposishon. Dus e manera ku nos a bay trata ku GMN ta atendé ku e agrikultornan, henter e sistema ku nos ke traha pa loke ta trata agrikultura e tereno ta wòrdu otorgá i di e manera ei nos sòru pa e parti di agrikultura haña muchu mas atenshon i énfasis, loke ku a bin ta wòrdu hasí kaba. I mi por bisa tambe ku na kuminsamentu di siman pasá nos a habri huntu ku e Instituto Profeshonal pa Ekselensia e parti di duna lès na potenshal agrikultornan riba e parti di hydroponics ku tur eseinan pa asina ei nos mes por atendé ku e parti aki pa e import supstitushon di importashon di berdura i fruta por keda hasí di tal forma ku nos mester di ménos importashon di produktonan di agrikultura for djafó i tambe desaroyo di krio di bestia i peska. Esei mi kier a agregá si. Señora Minister, prome ku nos bai bèk serka señora Fernando nos tin bole bai tòg un ratu serka Minister Quincy Gregorio. Minister. Mi no ke tarda e bera di prensa mas, pero señora Ferel hasi un petishon na mi i mi ke honra esei. Sigur sigur lo mi tuma kontakto ku Ministerio Públiko pa evaluá esaki. Último punto chikitu, mi ke bai bèk riba e pregunta ku Ifa hasi na señor Koeiman. Mi tin ku bisa mi ta komprendé ku e pregunta ta serio i mi ta rekonosé ku e ta serio tambe. Mi no ta kere tin niun hende sintá na mesa kinan nan ta sinti nan kontentu ku e forma ku e proposishon a wòrdu pone riba mesa. Nan nos ta kla di esei? Apsolutamente no. Ku Hulanda trata na humiyá nos sí. Pero ta polítika habitual pa kore di responsabilidat i bisa esaki a sosodé, mi ta trèk e stèker afó anto mi ta bai laga otro hende hasiel. Nos tin un ratu kanando riba un kaminda di kambionan struktural kaba, anto mi ta kere awor aki ta e momento pa hasié. Mi ta kere nan nos ta lubida ku nos ta sinta i nos ta eigenlik meimei di un krisis di korona ainda. I e gobièrnu ke sa di manehá e krisis di korona i korekto. Esaki ta parti di dje. Dus e paso na pidi yudansa di likides tabata parti di maneho di un krisis di korona. Pues gobièrnu ta mas ku nunka determiná pa sigui riba e mesun trayekto ku nos a kuminsá for di promé, durante di maneho di e krisis di korona aki, pa di un forma determiná duna solushon na nos komunidat. Mi no ta kere nos enkeru dia pa Hulanda, pasobra bo no ta permití bo mes wòrdu humiá. Abo por ke bende mi kueru pa djes plaka, pero te preis ku ami pone p'e, esei ta kana. Esei ta parti di nos kontesto na Hulanda tambe. Dus mi ta komprendé e sintimentu, mi ta komprendé asta e pensamentu ku por ta si bo ta sinti ku nos tin outoridat moral pa dirigí e komunidat aki, chef. No, mi ta bisa bo ku nos ta demostrá ku sí. I ta awor ta e momento ku segun mi gobièrnu responsabel mester karga su responsabilidat i no entregá esaki. Dus awor mas ku nunka nos a ban pusha pa logra e kambionan ku e komunidat aki tin mester den un trayekto mas rápido ku nunka. Mi ta kere esei ta parti di e bendishon ku e periodo difísil di Covid a trese kuné. Un oportunidat nobo pa nos hasi kambionan ku pa basta tempu tabata nesesario. Danki Minister Girigorie. Awor sí, señor Rafaela, bo di dos pregunta. Sí. Bon, ami si no ta reprochá nunca hende sinta akinan. Ami no ta mira den otro contexto local ta pasando den. Mi ta kere tur hende sa ki mi ta pensa. Ami ta un hende riba bario, organisa Kòrsou, organisa bo hendenan. Pero tòg e pregunta aki, unda boso ta kere ku Hulanda a sali ku e tipo di medidanan aki? E idea pa, anto kontestá mi franko pasobra ta pa pueblo di Kòrsou. E idea pa tuma medidanan drenta den Banko Sentral, etcetera. Henter e trayecto di CFT cu tur e cosnan ey. Mi ke tende den tur sinceridad a consulta otro expertonan, un tin otro manera ta asina ki mester bay, a combersa cu Caril Monte por ehemplo, a combersa cu Rutsel Marta, a combersa cu otronan cu nos tin den exterior, a join tur hende, a busca manera pa wak con otro por haci fuera di tur e humilacion cu nos tur ta pasando den aki. Mi sa ken ke kontestá. Nos nos a komprendé e pregunta, señor Rafael. E promé e promé persona mi ta laga papia over di esaki ta bai ta señor Koeiman. Minister Koeiman, por Mi favor. ta kuminsá kòrtiku anto sobanda por por Veuland. Sí. Sí, klaru, tin nos tur ta konsiente ku tin ñei kosa ku nos no a kana bon. No ta tur loke ku Hulanda ta bisa no ta korekto, pero nos tambe ta atendendo e partinan tambe sí. Kende bon pa nos ta konsiente, manera mi a bisa kaba, ku tin basta punto ku nos ta kanando riba dje. Awor, loke ku mi a bisa tambe ta ku hopi bia e nan ta bisa kosnan pa ku ta kuminé pa nan pais. Ta bon si bo por skucha e reunion aki ratu kiko ta bin dilanti. Nos tabatin akinan delegashon di Hulanda, nos a kòmbersá ku nan i dado momento nan esta bisa ku nos ta trahando voortvarend. Awor si tabatin kòmbersashon ami ta haña ku esei si mester drecha ku tin ku kòmbersá ku otro pasobra e rèspèt mutuo mester keda si. Nos ta un pais chikitu, manera nan a bisa kleine eilanden, grote uitdagingen, bèrdat. Pero nos ke un man pa duna pa yuda nos, nos ta tum'é tambe pasobra nos ta konsiente di nos limitashonnan, pero nos ta konsiente tambe di loke nos tin na kapasidat. Pues, ku tin kos pa drecha, ku tin investigashon pa hasi, sí, anto mi a kaba bisa awor ei. Tin hopi asuntu na Kòrsou ku kisas ta ta grandi pa nos investigá, pero nos kier sa si ta kiko a pasa. Nos ke pone dede kaminda e e dolónan ta pa nos por yuda pueblo. E ta tende te einan ku un setting general pa mi pa mi bisa e asuntu di ku señor Rafael a a trese dilanti awor ei. Danki Minister Koeiman. Señor Minister Grigori. Mi ta kere, mi tin kontestá señor Rafaela ku sí a sinta ku hende na mesa. Esei ta e seshon di deliberashon ku ku sí nos a kuminsá sinta ku ekspertonan na mesa òf no awor aki. Pero esei tabata parti di e seshon di deliberashon. Esei apsolutamente ta parti dje trayekto. Nan mi bisa esei aki atrobe. E situashon ku nos ta den ta un problema di likides pa e próksimo lunanan. Esun ta un problema di ni trayektonan struktural. Ata atrobe nos ta di akuerdo ku tin ku bin pasonan grave. Si un pais no tin semper paga no, e tin ku baha su nivel di bida, asina simpel e ta. Tamen atrobe tin sierto dje eksigensianan, e kontenido no ta un problema. Pasobra si bo no tin semper pa paga, asina simpel e ta. P'esei un kompania privá loke lo el hasi simplemente baha salario di su trahadónan. Si mi tin entrada mi tin ku hasi esei. Punto. E ta hasi doló? Sí. Pero esei ta e realidat di no nos so, di tur pais rònt mundu. Entonces esei no ta un problema. E problema, bo por bisa tambe, traha plannan struktural, nan ta p'esei Hulanda ta konsiente tambe ku ta traha plannan struktural awor aki ta echo. Nan ta bisa bo, sí mi ta fia bo sèn, pasobra nan ta konsiente bo mester di likides pa e próksimo tres lunanan. Anto despues bo medidanan struktural por tuma lugá ku efekto a largo plaso. Esei nos tur ta konsiente. Dus, tin un kantidat di hende a presentá plannan riba mesa pa desaroyo ekonómiko, pa kresementu, pa kambionan struktural. Sí, bon, bunita, nos a pidi tur hende ba mesa, ban hasi djis un kambio chikit di adaptashon pa prioridat, momentu kon ta ban ehekutá nan, paso papia a sosodé sufisiente kaba, nan mi ta klaro na esei. Sufisiente evaluashon, sufisiente plan skibí, awor ki ta momentu pa ehekushon. Entonces p'esei nos ta bai mesa pa ehekushon. Sin embargo atrobe, mi ke keda ripití ku no ta korekto pa hasi uso dje vulnerabilidat i e nesesidat. pa likides e momento aki pa logra sierto kosnan. Loke ta sosodiendo, anto bo a nombra un di nan, Banko Sentral por ehèmpel, ta kosnan ku bou di otro sirkunstansia lo no tabata posibel pasobra tin lei ta pone ku bo no por hasi nan asini. Anto e tipo di medidanan ei ta wòrdu pushá awor aki a base di un nesesidat di likides inmediato ku no ta nos so tin, ta tur pais mester. Esei mi ta yama mal uso di un realidat i vulnerabilidat di un pais. Danki Minister Grigori. E siguiente pregunta nos ta habri microfono pa señor José Manuel Diaz. Señor Diaz. Sí, bon dia na tur esnan presente. Mi pregunta ta pa Minister di Finansa. Nos a disidí, Kòrsou a informá Hulanda ku ta aseptá tur e kondishonnan. Mi ta imaginá mi ku lo tuma tempu pa bo mira efektonan di e tur e medidanan ku mester keda tumá. I entretantu nos ta baña un alivio finansiero di Hulanda atrabes di un fiansa. Mi pregunta ta, ki garantia nos tin ku despues ku nos haña e sènnan fia, ku ora e sènnan aki kaba lo nos situashon finansiero lo ta di tal manera ku nos por keda nos mes usando nos fondonan pa nos keda tòg den e margennan responsabel finansieramente? Danki señor Diaz. Señor Gisberta, por Mientras ku favor. nos no yega na un kresementu ekonómiko, kual ta esun ku tin ku garantisá entradanan struktural pa yuda nos presupuesto, ta sumamente difísil. Ta p'esei nos ta keda bisa na un dado momento nos tin ku trata pa nos ekonomia ta esun ku mester bai yuda den e kaso aki. Esei ta lokual ku nos tin ku hasi komo enfoká riba dje i na di dos lugá, si nos tur komo siudadano i òf empresanan, ta ripití esaki pa di 100,000 bia, Kumpli ku nos obligashonnan finansiero, ken paga nos belastingnan, mi ta garantisá bo ku nos por sali for di e situashon tambe aki. No e situashon ku covid tambe a yuda nos, sa ku ta un krisis, ta otro, pero ku nos simplemente paga tur nos impuestonan, nos tin sufisiente entrada pa nos por manehá e pais aki i kumpli ku nos obligashonnan. Señor Diaz, si, por favor, nos siguiente pregunta. Si, mi siguiente pregunta ta, ki dia e sènnan di Hulanda e fiansa ta yega riba kuenta di gobièrnu di Kòrsou? Anto ken ta bai manehá, kua ta e instituto òf instansha ku ta bai manehá e sènnan aki i si Hulanda a pone kondishon pa esaki? Minister Gijsbertha. Nos haña e promé tranche di e 177 mion, esaki bai riba un un kuenta spesífiko na Banko Sentral, di kual 114 a wòrdu poné pa asistensia na nos presupuesto i nos likides i 63 mion ku ta pa e parti di nos noodsteunpakket. Anto esei a wòrdu manehá i awe pa mañan nos ta bai duna un relato eksaktamente tambe na kiko tur e sènnan aki a wòrdu usá. I eventualmente kiko tin ainda riba e kuenta di banko. Pa loke ta e di dos tranche, ku ta esun ku na e momentonan aki ta den diskushon, ta papiando over di eventueel ku ta bai bini un instituto, manera ta pone den e rekomendashon, ku kaminda e ora ei tin ku haña un òf otro maneho. Ta p'esei den nos karta nos a kontestá debidamente ku nos tin ku respetá nos leinan. Si bo ta mandando sèn ku ta pa den presupuesto, Ku kaminda ta un fiansa, anto ta pueblo finalmente di tur manera ora ku nos tin bai paga bèk ta kontribuí na esaki. E mester ta unu ku ta pasa tambe atrabes di presupuesto di gobièrnu, ke mende e ta unu ku kaminda bo tin e gobernante i bo tin parlamento ku tin nan budget terecht ku ta esun ku primeramente ku tin ku ta wòrdu yamá pa kontrolá eventualmente e uso di e fondonan aki. Anto nos a bisa tambe den nos karta ku un eventual entidat ku ta wòrdu referí na dje, Nos ke sinta papia ta over di kiko nos ta papiando einan pasobra nos tin entidatnan ankrá den nos leinan ku nos ke pa wòrdu respetá. Danki Minister Gisberta. Pa e siguiente pregunta nos ta bai pa señor Anthony Pieter. Señor Pieter. Rigor lo por contesté. Mi ta puntra mi mes, tabata tin un un reunion cu tur stakeholders den comunidad? Al fin y al cabo mi ta puntra mi mes tambe, ki sentido ta tin pa reuni cu tur stakeholders anto final al cabo toch acepta e pakete di Hulanda manera e ta? Señor Minister. Mi tin cu bisa bo, señor Pieter, cu e sintimento cu nos a saca for di e sala di stakeholdersnan despues di a evalua y papia cu nan tabata si pero. E mensahe cu nos a haña di Parlamento tabata mesun cos. Mi ta masha kla. E seshon ku stakeholdersnan ta di sumamente balor. Nan a bisa nos, por ehèmpel, Shonnan, si bosan ta bisa sí mes, Por fabor, hasi super kla si kiko ta e realidat di nos pais. Dus nos ta tuma e input di e stakeholdersnan tantu djaluna komo mainta komo djaluna anochi di Parlamento den nos kontesta na Hulanda. Dus e tabata bale la pena i mi tin ku bisa bo atrobe e sentido general den e sala tabata si, pero pone fuertemente kiko ta nos realidat i ku nos no ta sinti ku a tene kuenta ku esei sufisiente i dos, nos ta bai sigui esei ta commitment ku a sali for di e sala Djaluna awor mes a bini proposishonnan di e sala mes, por ehèmpel di kompanianan di gobièrnu, di Universidat di Kòrsou, pa ban traha na un forma diferente pa ehekutá plannan. Un dje temanan ku a bini dilanti, por ehèmpel, ta kon paisnan desaroyá ta hasi implementá kambionan struktural. Ta pa medio di solamente bo gobièrnu, pero un kenniscentrum, un sentro di konosementu. Antes e Universidat di Kòrsou a sostené i a ofresé pa nan nifiká pa nos. Dus djaluna meinta dos or, òf mèrdia dos or, Aki na WTC den sala tin un siguiente seshon pa ban papia riba e reformanan struktural ku input di tur e stakeholdersnan, sindikatonan, kompanianan privá, kompanianan di gobièrnu, Universidat di Kòrsou i gobièrnu, pa asina nos ban tweak, manera mi a bisa, sierto puntonan di salida ku ya wòrdu pone riba mesa kaba. Sindikatonan a presentá den pasado plan reformá. Tur e input aki ta bai den nos respuesta i den nos kaminda ku nos ta kana. A base di e e proposishonnan ku nos tin ku entregá dia diesinku di yüni awor na CFT pa bai Ministerado. E trayekto aki nos ta ben kane huntu ku e stakeholdersnan. Señor Pieter, bo siguiente pregunta. Sí. Mi dos pregunta ta, e e pakete, e pakete òf e karta di di Hulanda òf e pakete lo nos yama asina, kua parti mi mi por komprendé ku tende e parti aki Ok, nos ta asept'é, kasi kasi mi por bisa lo no tin mester negoshá riba dje i kua parti bo ta bisa tende ban negoshá òf kasi no ta negoshabel. Señor Minister Kua Girigori. parti sí i kua parti no. Mi ta kere nos ta bisa Vitrin ban kòrta den salario di ministernan un ta punto di diskushon. Sí, esei simpel. Nos a kuminsá Tuma e pasonan kaba, mi tin ku bisa ku nos, apesar ku nos a tuma un desishon di 10%, nos tabata konsiente, nos tabata papiando tambe ku mas ta nesesario. Entonces, kòrta den e kondishonnan di trabou di ministernan 25% ta un diskushon. Parlamento tambe ta mira e mesun kos, esei ta un diskushon. Ku ta nesesario baha gastunan den aparato públiko, Tampoco tin discusion. E discusion ta con y pa ken bo ta bay implementa esey. Dus e temanan e ta temanan di papia riba dje mas aleu. Corta un linea general djes 2,5% den tur bo salario di bo aparato publico ta funesto pa un cantidad di trahado y nos no ta bay de acuerdo cune asina. Si baha gasto djes 2,5% riba linea general di e gastonan di aparato publico por ehempel. Pero p'esey bo ta bay mesa cu sindicatonan. E exigencianan por ehempel pa cu Banco Central shonan, mi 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 ke keda bisele. Mi no por nombra un director, mi ta papia por ta pa minister di Finanza, mi so como Corsou, asina simple ta. Ke men di, loke nos ta haci, nos ta bay mesa cu Sint Maarten, bay mesa cu Hulanda, pa por cumpli. Dus, atrobe, un cantidad di e exigencianan no ta exigencianan cu como tal tin problema cune. Un cos si antes tambe nos a bisa den nos carta, y bo tin conseho di Banco Central, bo tin conseho di di ser riba dje. Corta riba un liña general ta bay nifica encrempe riba economia si. Anto esey ta temanan cu nos a bisa si a duna nos e oportunidad pa papia, nos lo por a bin cu posibilidadnan mas efectivo. Dus pa mi ta masha cla, ta acepta pakete pasobra bo mester likides den e periodo cu ta bini, pero nos ta full consciente si cu nos ta ban afecta nos economia mas den e tempo cu ta bini. Y esey ta nifica cu ta na nos pa traha extra duro riba e pakete di medidanan structural pa asina nos por garantisa un crecemento economico tog Apesar ku sierto medidanan duru a wòrdu tumá. Mi ta spera mi por a duna un liña di diferensia di esaki. P'e siguiente pregunta nos ta pasa microfono pa señor Gilbert Sparen. Señor Sparen, por favor. Danki. Bon dia. Mi pregunta ta bai, mi no sa ku ta señor Koeiman, señor Girigorie òf ta señor Gijsbertha loke kontest'é. A bai di akuerdo ku e kondishonnan stipulá. Por kumpli tambe ku e kondishonnan stipulá aki den e tempu akordá? Mi ke kue un di nan komo ehèmpel. Salarionan di direktornan di NV nan tin ku keda ahustá pa yüli. Ta bai logra esaki i e otro kondishonnan? Mi por pasa palabra pa kua di e ministernan promé? Mi por kuminsá anto wak si di mi koleganan. Minister Grigori, por fabor, si. Si. Mi tin ku bisa, por sierto, den e sala ta tin kompanianan di gobièrnu tambe representá i vários direktor tur tabata invitá i nan a bisa si, nan ta apliká. Por bon, gobièrnu a tuma un desishon kaba den Konseho di Minister i a publiká esaki tambe riba e asina yamá Ruggenaatsnorm. Nos esaki nan a risibié. E punto ta ku awor ku e Ruggenaatsnorm tin ku wòrdu adaptá ku e 25% ku tin riba mesa kaba i direktornan di NV nan a bisa si, nos ta dispuesto na hasi. Úniko kos, nan tin ku bai mesa si, pasobra bo tin kuadro sindikal. Un kos si, noodbreekwet, den un kaso asina aki. Tin un realidat, tin CAOnan, tin tur esakinan, pero nos ta den un crisis situatie. Den e situacion di crisis aki mi ta kere cualke corte, cualke cu bo presenta ta bisa bo si tin un situacion di crisis cu bo tin cu actua diferente. Dus p'esey atrobe sindicatonan tabata tambe tabata invita. Mi no ta kere tin niun hende shona na mesa ta y den e comunidad aki ta reconoce cu no tin cu bini cambio. E ta un escoho entre cero of mas cu cero. E men sea bo no tin salario of bo tin por ehempel 75% di bo salario. Mi ta kere escoho ei ta simpel. Dus ke punto di salida ei ta bai mesa cu sindicatonan cu por ta tin cu evita cu bo tin cu hasta bai un trayecto di cambio di ley rapido pa bo logr'é. Pasobra mi ta kere nos tur ta consciente ke escoho entre cero cu 75 ta facil. Ta 75 ta bira. Dus esei ta e punto di salida si ta bai cumpli cu e exigencianan ei den e tempo stipulá. Señor Spar, bo siguiente pregunta. Ok. A menciona cu a sinta cu stakeholdernan. Tur stakeholder a bai di acuerdo cu e condicionnan aki, esta pa acepta e condicion di Hulanda of tin un stakeholder cu ta ta pensa otro? Mi no por bisa cu tur stakeholder a bai di acuerdo cu e condicion di Hulanda y no ta esey tabata e meta tampoco di e salida. Dus e sesion su meta no tabata ban vota riba e medidanan cu a wordo propone. E meta di dje tabata scucha tur stakeholders na punto di salida. Atrobe e sentimento general bou di e stakeholdersnan tabata si pero, esey mi ke bisa, e sentimento general. Ta 100% logico cu ta tin stakeholder ta diferencia di opinion. Pero al final di ata di di e meinta tur hende a conclui cu segun nos lo tin cu bay e direccion. Atrobe tin di nan a pone mas skerpi, tin di nan a pone mas balansa, pero e focus mi di cu bisa di e meinta tabata hopi dirigi si riba kico ta e pasonan structural. Tur hende tabata di akuerdo ku tin medidanan pisá ku tin ku bini. E focus tabata pues riba kita kambionan struktural, no ta einanan e input di sala a bini hopi mas tantu, nos tin ku hasi esaki, nos tin ku hasi esaya, nos tin ku bai e direkshon aki i e commitment pa bincha luna huntu pa sigui. Dus mi no por papia pa tur stakeholders bisa ku tur ta di akuerdo ku mester a tuma e proposishon manera mester ta. Tur ta di akuerdo ku no tin un Ku di tur forma mester bini kosnan tur medidanan duru tin ku wòrdu tumá i di dos, ban traha huntu riba e kambionan struktural pasobra esei ta loke ta bai salba e pais aki a largo plaso. Danki señor Girigori. E siguiente pregunta bai pa señor Dick Drayer. Señor Drayer. Sí, mi ta tin preguntanan riba enseñansa, pero oke. Please. No, mi no por para. Sorry, mi kondishon no ta bon pa para. Oke, señor Drayer tin un condition den momentonan aki, e mester keda sintá. Señor Drayer, por fabor. Gobierno semper ta bisa pueblo ku nos tin un eskohe den e kaso aki. Dikon gobierno ta hasi komo si fuera ultimo ultimo dianan Kòrsou tin un eskohe, señor Girigori? Bo pregunta ta ku dikon nos ta hasi komo si fuera Kòrsou tin un eskoho? Ya, Hulanda tin nos lomba kontra di muraya, no? Anto nos no tin un eskoho, mi ta kere. Na mi bisa es di ki mi ta kere den e kontesta di gobièrnu di Kòrsou nos hasi kla ku ta esaki ta kaminda ku nos tin ku bai. Pero bo tin ku disidí riba dje. Lo bo por a bisa no. Loke nos a evaluá komo gobièrnu di Kòrsou ta kita konsekuensia si bo bisa no i kita konsekuensia ku bo bisa sí. Anto mi tin ku bisa ku Papiando ku stakeholdersnan, nos konklushon tabata bo tin ku bisa sí na momentunan aki, pasobra bisa no na momentu aki lo tin un efekto devastador pa bo komunidat. Esei ta loke mi por loke mi por konsiderá. No tabata un tabata un proposishon ku Landa bisa shonnan si boso no asept'é esaki aki boso no asept'é esaki. Esaki simple ta, nos a evaluá, nos a papia i nos konklushon tabata ku sí mester bai e kaminda aki. Señor Draaier, bo tweede vraag. Sí. Ja, met uw beslissing om, om uw autonomie op te geven, bent u dan voornemens om 10 jaar na dato de koninkrijksverbanden opnieuw op tafel te leggen en een soort nieuwe normaal te creëren in onze koninkrijksrelaties? Nee. Zo simpel is het. Ik denk dat we genoeg hebben gesproken over autonomie. Uitgangspunt is en blijft autonomie. De gemeenschap heeft ons geen andere boodschap gegeven. Het is inmiddels 14 jaar geleden dat dit, deze gemeenschap heeft verkozen. Laat me iets duidelijk zeggen. Autonomie en zelfs onafhankelijkheid neemt tijd. De staat der Nederlanden bestaat al hoeveel eeuwen? In 1980, mag ik even antwoorden? De zelf onafhankelijke landen nemen honderden jaren op om op voeten te staan. Wij, dit land, kent, is 10 jaar oud. Zo simpel is het. En autonomie kennen we sinds 1951. Zo simpel is het. Dus we vallen en staan op. Weet u nog het woord Hollanditis, Nederlandse ziekte, van 1980 toen Nederland in de diepste economische crisis rond de wereld was? Dus het is incorrect om te verwijten. Elk land valt en staat op. Wat we moeten doen is samenkomen om verder op te staan. En vandaar ook dat we Nederland hebben benaderd uit een autonomie-oogpunt. Laten we het samen doen. En dat is en blijft ons oogpunt. Als Nederland het anders ziet, Is dat hun aangelegenheid, maar wij gaan uit van autonomie en dat wij onze eigen verantwoordelijkheid moeten noemen. Hulp daarbij is welkom, maar niets anders. Danki, señor Girigori. P'e siguiente pregunta nos ta bai pa señor Sulvaran. Ik kom terug, Dick, ik kom terug. Mi no sa ke tin ku bin bek of bo tin ku laga Dick haña su. Señor Sulvaran, hasi bo pregunta, esaki no ta bo bo prerogativa. No, ami ta un remarke mi ta haciendo na abo, señor Figueroa. Mi Si, no pero, sa ku ey, ta Shona, nos no por hasi discusion aki awor aki. Hasi bo pregunta of pasa e palabra pa otro hende. Sepa Dick. Señor Sulvaran, hasi bo pregunta of pasa e microfono Bon, pa e laga mi siguiente hasi mi persona. pregunta, señor Figueroa. Bon? Laga mi hasi mi pregunta. Ey, nos no por hasi cu si Bon, for di on air dos mil, asina aki. nos tin, nos tin un situacion cu for di 2019 juni, nos ta papiando riba un acuerdo di crecemento. Enton nos tur akinan sa ta fo'i juni mester a cuminsa traha riba dje. Principalmente meneer Conquet, cu a buna specificamente kico mester sosode, plan di inversion, mi no ta bay mencion'e pasobra mi no ta bay tur hende sa di dje. Nos a yega un caminda awor cu ta bisa cu ta covid, señor Girigor, si no ta berdad. Anto mi ta bin bek riba e pregunta di mi colega. Nos tabata drentando un recesion. Waramo rato. Lagami haci mi pregunta, por fabor. Bon, mi ta na Ok, pregunta, mi pero por base haci mi expresion cu no ta pregunta, corecto. Señor Figaroa, mi por haci mi pregunta? Un momento, e expresion cu bo a haci, e minister ke reacciona riba djele. Señor minister. Esey simpel. Dor cu bo a bisa cu bo a bisa ta covid. No. Ma splica claramente ki ta e trayecto cu a cana prome y ki covid ta acelera. Esey mi keda coregi. Dus, Ok, haci bo bon. pregunta libre. Danki pa bo correccion. Nos ta drentando un recesion. Ok, mi pregunta ta meskos ku mi kolega Cooper. Bosan ta kere bosnan tin, pasobra mi ta bin bek riba e parti di e funshonario ku nan ke bin kuné, e instituto. Bosan ta kere bosnan tin e kapasidat polítiko òf karg'é polítikamente pa implementá e embargadura di e kambionan ku Hulanda ta papiando dje? Bosnan tine? Bosnan ta bai karg'é kompleto? Mi ta papiando. Banco Central, kiko ta bay pasa cu Jardim? Kiko ta pasa cu señora Matroos Lasten? Kiko ta bay pasa cu Etienne IJs? Bosan ta bay carga eseynan? Bosan ta bay carga e responsabilidad cu nan ta bay bisa señor Gijsbertha cu un instituto financiero? Anto ongeacht boso corda bon señor, bo tin Rijkswet, bo tin Algemene Maatregelen van Rijkswet. Mi splica e cos di manera nan ta. Señor su cartera ta wordo maneha pa cuatro Rijkswet, Consensus Rijkswet, cu bo no por ni move riba dje. Bon, laga nos mina. Bosnan ta bay carga e responsabilidad. Anto mi ta puntra señor Gijsbertha pasobra e tu hende cu bisa no ta bay hinca no dia. Pa un instituto financiero schakel uit bosnan kabinete decision wise financieramente esey ta mi primer. Danki señor Sulbaran. Señor Danki señor Gijsbertha Figueroa. por favor. Señor Gijsbertha por favor. Bon, mi ta contesta mesora. Den e kaso aki e ora ei nos kontesta, señor Sulvaran ta hopi kla den e karta ku a bai ku nos no ta bai violá ningun ningun di nos leinan i pa lokual ta nos institutonan tambe finansiero ku nos tin den e kaso aki Banko Sentral. E ta un Banko Sentral kompartí i den su statutonan ta bon reglá kon Henter e partinan bisa di bestuur ta tumando lugar y nos ta bisa cu nos ta respeta esey. Nos no hamas y nunca y nos no por, pa cuminsa den e caso aki como minister den cu ta representa pais Corsou den Banco Central, nos tin e parti di Sint Maarten, pero hamas y nunca lo mi bay den un movecion pa bay obliga y mi no por bay duna instruccion tampoco na Banco Central pa bay haci nada, nada cu ta contra di nos leynan y cu contra locual cu ta ancra Den statutonan di Banko Sentral. Mi no sa kon a kontestá. Spesífikamente, nan ta papia di evaluá e konfiansa di señor Jardim i di señor señora Leila Matroos Lasta i ami a yega asina leu, mi no sa kon a interpretá e karta bon, pasobra nos por diskutí riba dje. Nan ta asta kuestioná e posishon di señor Reis. Awor mi ta komprendé dikon, ban wak dikon. Enia ta un miar e ta señor. Gijsbertha, Ta un miar. Nos tin un debe di 2.4 miar ta bai. Konte, ta 3.4. Nos tin Postbaarbank, señor Figaroa, ku ta kasi mei miyon ta bai. Nos tin di 4 miar. Señor Subarán, lo mi Sin aprecia wak, pa bo no, hasi bo mi ta siguiente formulando pregunta. mi, mi, Sí, pero mi nos no por hiba e pregunta. diskushon aki Mi ta maki durante sigui di puntra. e rueda di prensa Sigur, no? asina aki. Mi ta maki sigui puntra? Pero bam na e pregunta. Bon, e ora ei, señor Gijsbertha, nos ta yegando un riesgo di kapital di entre 5 pa 6 miar. Ta esei nos ta bai si e ekonomia kai, pasobra no kòrda bo nos a sera lockdown ta bai tambe 400 mion kasi pa 200 mion den bo local trade ku no a bai. Mi pregunta ta spesífiko atrobe. Bosnan ta sinti ku bosnan tin e kapasidat den bosnan pa por aseptá e echo ku Hulanda drenta den Banko Sentral, anto e ta bai evaluá bo dos direktornan plus bo hunto di komisario. Bosnan ta bai karga esei? Pasobra e por hasi esei si. E no por hasi esei den. Ongeacht e bankstatuut. No. A mes por esaki nan bankstatuut tambe ta un lei, anto nuende no por pone ku nos ta bai violá bankstatuut. E direktornan ku ta sintá na e momentonan aki spesífikamente ku señor Soberan ba referí na dje ku ta señor señora Leila i señor José Jardim, nan a bai den un proseso di werving en selectie konforme statutonan i rekomendá a base di Raad van Commissaris ku despues e dos paisnan su gobièrnu a bai di akuerdo kuné i e dos gobernadornan di e dos paisnan a huramentá. Nan evaluashon, eventual assessment di e dosnan aki tin ku tuma lugá dor di e Raad van Commissaris, ni sikiera dor di e vermogensgerechtigdennan. Dus ke men di e parti ei mi no ta bai desviá for di lokual ta ankrá den nos leinan. Mesun kos na un dado momento pa lokual ta e miembronan, kada un di nan ku ta den e Raad van Commissarissen, nan tambe a pasa den un proseso, mester a kumpli ku un profil establesé, nan mester a pasa un screening profundo, Promé ku e dos paisnan a nombra nan den e kaso aki den nan ròl di Raad van Commissaris. Awor, e Raad van Commissaris mi ta kere bo sa mes bon òf mihó ku mi tambe tin un otro ròl di nan mes tambe ta un evaluashon propio i un evaluashon konhunto di funshonamentu den nan mes komo Raad, respetando tambe nos Kódigo di Corporate Governance. Ami ta mantené mi mes na e partinan ei si tin relashonnan. Entre bankonan sentral, den e kaso aki nos Banko Sentral Kompartí i Banko Sentral di Ulanda, anto den e relashonnan ei ku tin un òf otro uitwisseling di informashon, nos ta sostené, nos ta apoyá esei pa tin bon relashon entre Banko Sentralnan, no solamente ku di Ulanda pero ku di Aruba tambe, pero den kuadro di leinan sin hasi violashon i sigur no di mi parti bai hasi nada nada kaminda ta duna instrukshon ku ta bai en pugna òf ta kontra lokual ta stipulá hinká den lei na e momentonan aki. Oke, p'e siguiente pregunta, danki señor minister, p'e siguiente pregunta nos ta bai pa señor Ricard. U, ik mag ervan uitgaan dat u uw woorden zorgvuldig kiest. U uh, beschuldigt het land waar wij geld van moeten gaan lenen van machtsmisbruik. Kunt u uitleggen wat precies de strategie achter uw woordkeuze is om het land waar wij geld van moeten krijgen te beschuldigen van machtsmisbruik? En hoe had u het dan anders willen zien? Laat me duidelijk maken dat, uh, Rick, dat we geld lenen uh, van iemand. En dat die persoon voorwaarden op tafel heeft gelegd. Dat ik de voorwaarden aanvaard, betekent niet dat ik mijn mond dicht moet houden. En laten we er heel, heel duidelijk in zijn. Dat is wat ik doe. Ik uit mijn zorg over de manier waarop er wordt omgegaan. Ik denk dat de eerstvolgende discussie in de Koninkrijk moet zijn hoe we omgaan met het statuut. En niet over veranderingen in het statuut. Dus dat ik voorwaarden accepteert, maakt niet dat ik mijn mond sluit. De heer Knops heeft vandaag bepaalde dingen in de, in de Tweede Kamer gezegd die gewoon niet kloppen. En ik sta daarvoor. Dus het is en het blijft machtmisbruik. Het is niet de eerste keer dat Nederland dat heeft gedaan. Dus laat me daar heel duidelijk in zijn. Het is niet correct. Zo simpel is het. Dank je, señor Girigori. Señor Rick, un momento, Rick, un momento. Um, ta tin un remarke ku awor sigo ta envolví señor Conquet. Mi ke pasa palabra pa e reakshoná riba dje promé ku nos prosigi. Señor Conquet, por favor. Danki, señor Figueroa. Nou, señor Sulvaran den su introdukshon a referí na groeistrategie, anto el a referí na principalmente señor Conquet. Awor mi no a komprondé ta kiko precies e ta ta ke men. Sí, sí. Mi ta referí na e groeistrategie kaminda nan ta nan ta menshoná e pasillo pa skapa gastu den forma pa baha e gastunan operashonal den forma di personal di gobièrnu. Anto mi por a komprendé bo a purb'é, pero baña bo den goa, baña bo konfrontá ku sindikatonan. P'esei mi ta komprendé bo posishon. P'esei mi no dirigí e e pregunta pa bo, pasobra mi sa e konflikto ku bo ta haña bo den. Anto esei ta un konflikto serio. No, ora mi ta komprendé. Danki, señor Sulvaran. Señor Conquet kier bisa algo relashoná ku esaki No, òf? den kaso mi ta komprendé ora e remarke. Mi no a komprendé ora. Ora nos ta bai bèk mesora pa señor Righard. Righard. Ik had nog niet volledig antwoord gekregen op mijn vraag, want ik vroeg u ook hoe, het, hoe u het dan anders had willen zien. Señor Dat, minister. hoe had ik het anders willen zien dat we aan tafel zouden zijn gaan over voorwaarden? Voor mijn part zet een deadline daarvoor. Zeg dat je binnen 3 dagen moet reageren met counterproposals en dat we over 5 dagen daarover een beslissing kunnen nemen. Zo gaat het normaal. Als ik naar een bank ga, ik herhaal het, dan worden er ook strenge voorwaarden op tafel gezet. Maar daarop mag ik reageren. Of ik doe het dan, mijn rechten kennende als jurist. Ik heb het verschillende keren gedaan in het verleden. Dus een normale bank zet voorwaarden en dan ga je tegenspreken. Dus daarom het punt wat minister Gijsbertha heeft gezegd, het gaat niet om een schenking, het gaat om een lening. We moeten terugbetalen. Dus we moeten daarover kunnen praten. En de manier waarop is waartegen ik ageer. En niet eens de inhoud. We hebben allemaal gezegd, bepaalde voorwaarden zijn we het helemaal eens. Er is geen discussie over, andere niet. Maar bijvoorbeeld, bepaalde voorwaarden zullen je economie op lange termijn aantasten. En dat willen we natuurlijk niet. Maar het is nu een pakket, we accepteren het. Maar het maakt dat we harder moeten werken om onze economie sneller en beter op te starten, zodat wij die klap kunnen opvangen. Het IMF heeft hetzelfde gezegd over de manier waarop onze economie aan het ontwikkelen was voor de COVID-crisis. Dus we hadden het anders kunnen oplossen. En volgens mij is dat de uitgangspunt dat in het statuut is gezegd. Samenspraak, evaluatie, inspraak en dan komen we niet op deze manier. Moet u dus pregunta, Rick, por favor? Mag ik dan tot slot van u horen dat u als regering onvoorwaardelijk akkoord gaat met de voorwaarden die Nederland stelt? En zo niet, bent u dan niet bang dat Nederland zich terugtrekt? We gaan onvoorwaardelijk akkoord in het kader van de wet. Zo simpel kan ik het Wat antwoorden. betekent dat? Dat alles wat uitgevoerd moet worden, binnen de kader van de wet uitgevoerd moet worden. Dank u, senhor minister. Geheel akkoord gaat met alle voorwaarden? Wij gaan akkoord met alle voorwaarden en voeren ze uit in het kader van de wet. Dank u, senhor minister. De siguiente pregunta, también voy a hacer door de Melissa Hayer. Melissa? Sí, bom dia. Mi no sa ken te contesté. Hulanda propone een algemene maatregel van Rijksbestuur kan het Rentebanco Centraal. Senhor minister Gijsbertha, a compreender a pergunta? In Melissa? contexto también se conoce ley, pero en manera que no está en es, en jerarquía que nos está Hulanda, no propone un medida de alta supervisión, anto bisa nanda kan het Rentebanco Centraal. Você, senhor Hayer, justamente saque de problema. De com é nosso suceder. Mas sobre nota tem base para suceder. Tá pensei então usa evoluada na aqui paciente. Mas não simples tá. Nós vivemos de um quadro em realidade legal que Holanda não tá batendo base para dentro do Banco Central. Então não tá puxando ora, ora nossa de necessidade. Esse é o dolor. Senhor Gijsbertha, me quer elaborar isso aqui, portanto? Não, me quero que conteste a dona Cabo. Dank u, senhor minister. Melissa, vou duas perguntas, por favor. Sim. Den a carta de CFT reaccionando riba a petição de Corsou riba de 2 tranches de fiança, ela remarca que nossa é primeira tranche, nossa usa uma parte substancial para pagar débito que está na SVB e APC e que Holanda a não aguste assunto aí, então que de 2 tranches na lo que te sem. Então de como tá pondo se acerca, para saber pergunta aqui. Den a carta Knops avisa que nós não tá, nós não tem e força para carga nossa autonomia, então ela cue nossa autonomia marrene sem e pla, e parte de sem que ela dona. Então, no começamento de introdução, minister Koeiman avisa que não tem start uma conversação agora aqui de autonomia. Pero o governo a decidir que está, a Holanda avisa aqui que está, então ela põe um ponto final 3G. É fia, é sem de como põe pedir para sombra, tá não está fia sem, não está bem pague, e tá avisado, pero não pode se manejar porque com ele, então você tá avisando, tem de botar em sem, pero não pode atender o assunto, então você tem que fazer aqui. Então ela avisa nós, ela decide, de autonomia que pos, of, de reino, quem não está eigenlijk in het quadro de constelação aqui. Dank u, Melissa. E palavra também para a ministra Gijsbertha. Sim, e ponto é uma discussão de carta maneira CFT a formular e também é tratada em discussão último aqui do parlamento. La gama aclarar essa aqui e também também é parte aqui uma carta de reação de parte do Ministério de Finanças e de totalidade aqui. E sem que nós recebi de parte de Holanda de duas partes, mas nós recebemos acaba um para begroting e liquiditeitssteun. Begrotingssteun, liquiditeitssteun, die kon, pasobra nos forecast ku nos tambe haña menos entrada na impuesto. Ménos entrada na impuesto ta nifiká e ora ei ku na un dado momento akshonnan ku nos tin ku tuma òf kompromisonan ku nos tin ku kumpli kuné na un dado momento bo ta falta di likides. Anto nos ta bai disidí den e kuadro ei tur lokual ku nos tin ku hasi. Ku e likidesnan ku nos ta taña normalmente for di belasting ku nos tin ku kumpli ora ku nos presupuesto, anto entre nan tin tambe pagonan ku nos tin ku hasi mensual Tantu na SVB komo na APC nos ta hasi esei normal. E diskushon a bini na un dado momento ku si den e promé tranche ku nos a risibí ku nos a paga achterstand, laga nos pone asina, ku ta tini na APC i na SVB pa motibu ku na un dado momento e entradanan di impuesto no tabata alkansá pa nos por a kumpli ku e parti ei. Den e kombersashonnan ku ta tini ku sekretariado di CFT, Nos Ministerio di Finansia ambtelijk a mustra bon kla ku e parti ku a wòrdu usá kaminda nos a paga pa misa hala in un poko di e achterstand ku ta tin, esei a bai for di nos propio fondonan. Riba esei ta bai bini un aklarashon debidamente ku nos ta mustra, pero por lo demas e ora ei bèrdat ta ku si bo a pidi sosten likides pa motibu ku bo ta premirá ku e entradanan Lo a kai atras, bo tin ku usa e sosten likides ku bo tin e ori pa bo por ehekutá bo presupuesto aktual. Bo no por bai usa e na nòdo momentu pa bo bai paga eventualmente debenan bieu. I por sierto, laga mi bisa mesora tambe pa loke ta APC, tur debe bieu ya nos tin un akuerdo riba dje kon ta paga esei i nos ta kumpliendo tambe ku e akuerdo pa lokual ta debenan bieu di APC i pa loke ta SVB, For di dia di dies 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 dor di boedelscheiding un dado momento a keda einan un debe di 88.4 mion ku lo tin ku atendé esei na un dado ku SVB pero for di e tempu ei tambe via di Agebaker ku tabata e na kabes di CFT a akordá ku na momento ku ta bai yega ku mester paga e 88.4 mion ei Di boedelscheiding ta keda habrí for di dies dies dies. Gobièrnu tin derecho di hasi fiansa di esaki riba kapital di Hulanda pa nos por kumpli kuné. Anto awor ki nan den e aanwijzing, manera ta te na momento nan aki riba mesa ta, e ta pone ku ta te na binti 22 nos lo tin ku kumpli ku eventualmente e pago di e 88.4 mion ku ta habrí for di tempu di boedelscheiding. Danki, señor Minister. Prome ku nos bai pa e di dos ronda di un pregunta so, mi ker a duna un splikashon chikititu. Sonan, e rueda di prensa ta wòrdu kubrí i nos ta haña kontribushon òf kolaborashon di plantanan di radio i telebishon. Nos no por bai demasiado largu i hasi mal uso di esaki. I tambe, por fabor tene e siguiente pregunta kòrtiku, konsiso, direkto, menshoná ta na ken bo ta hasi bo pregunta. Joanne da Costa Gomez. Señor Figueroa. Mi ta bin bèk riba djele. Mi ta bini bek riba djele. Joanne. Si, señor Figueroa, no tuma mi na malu. Danki Dios tin Facebook. Gobierno ta inverti bastante placa ultimamento den esey, ke men si planta television y radio na no por cent uit mas, suficiente hende por sigui riba red social gratis tambe. Permiti mi haci pregunta, pasobra ami tin un pregunta pa ambtenaarnan, pero prome ke esey mi tin un smaak amargo pa pregunta cu Ama a haci, Lilo a haci, Rick a haci y Melitza tambe a haci cu nos no a haña un contesta eenduidig. Ta bay cumpli ke condicionnan den cuadro di ley? No sa. Fine, pero ley no ta cay fin marte, ta nos aki ta stipula nos leynan tambe, sigur pa loke ta trata esaki. Ke men, Minister Girgori a bisa na mi pregunta prome cu ta bay encamina e proceso pa cambia, sin embargo mi ta sinti un sentiment manera ya, dit is nu de wet, dus dit doen we en niet anders. Por djis, no pa ami, pa comunidad, aclara Gobierno awor aki ta cuminsa cu loke tin na ley of bosan ta bay cuminsa un proceso pa cambia e ley pa nan por drenta y haña informacionnan manera nan ke y tur e condicionnan pa cu Banco Central. E ta simpel. Ken bo ke pa contesta e pregunta ey, Joanne? Graag tur dos pa kita e sentiment manera cu ta bisa un cos. Ok, Minister Girigori prome. Si. Den nos carta di contesta nos a bisa kico ta e cuadro di wela e awor aki y nos a bisa cu nos ta dispuesto pa bay mesa pa cumpli cu e condicion hunto. Si caminda tin cu cambia leynan pa cumpli cu condicionnan ta cambia ley pa cumpli cu condicionnan. Caminda esey ta necesario. Ma mi bisa cu e hopi cla. Si e meta ta traha hunto. Si e meta ta, anto comprende bon, tin cierto cos cu mi por comprende. Na mi bisa esey cla. Porque mi a comprende señor Sulvaran su punto di salida semper. Tin riesgonan den e parti monetario y financiero, den mundo monetario y financiero. Nos niun por sconde esey. Esey ta un realidad. Y Hulanda sa, pasobra den pasado ta tin combersacionnan a tuma lugar pa yudansa e sostene e cuadro aki. Dus, si mester di informacion pa por cumpli cu esaki, claro cu Gobierno di Corsou ta dispuesto den e cuadro ey. P'esey nos a bisa kico ta ley. I nos a bisa kiko ta e proposishon pa kon kumpli ku eksigensia di transparensia pa por risibí yudansa tòg. Dus, tin kaminda ku por ta tin un kambia lei, tin kaminda bo por logra e meta final sin ni kambia lei. Anto esei ta loke mi a bisa. Dus, mi no ta bisa bo ku tin un kambia Banko Statuut entre awoki ku luna pa por kumpli ku transparensia. Bo por kumpli ku transparensia sin ta simplemente huntu tambe. Dus sí, ta kumpli ku eksigensianan den kuadro di lei. Un meta final tin ku nos tin komun ku nos tin ku logra, anto nos por hasi esei simplemente huntu dor di sinta na mesa i logr'é, no dor di violá lei. Mi ta spera mi ta duidelijk den esei. Danki Minister Girigorio. Permití mi por fabor, pasobra atrobe mi no tin pa mi, ami no polítiko, mi no vota pa mi, ami prensa, mi tin ku hasi pregunta pa komunidat. Permití mi un pregunta pa ambtenaar, ku ta un parti grandi di e komunidat aki. Ku awor ki tin un grupo tambe, entre otro na sierto sindikato, ku tin hopi pregunta i preokupashon pa e 12.5% di e i e rebahe tambe, e bahada di pa loke ta trata e pakete salarial di ambtenaar i tambe di trahadónan di instituto di gobièrnu. Di un banda bosan a bisa komo gobièrnu den konsiderashonnan atrobe ku boso mes a publiká ayer anochi ku ta bai sinta ku sindikatonan. Sinembargo ba Indiká na gobièrnu hulandes kaba ku bo ta bai di akuerdo ku e kondishonnan ke men por aklará un tiki mas na e trahadónan hopi ku ta mirando awor aki kiko eksaktamente gobièrnu ta bai hasi, anto ki sentido tin sinta na mesa ku sindikato ainda si ya kaba e desishon ta tumá? Danki Joanne. Promé ku nos bai pa e ministernan mi ke bisa algu. Nos por arrange e entrevista entre prensa ku e ministernan tambe. No nesesariamente tur hende mester keda insistí ku e koki di bai mas largu de lo debido. Danki, Shonan. Nos ta pasa palabra pa Minister Konket. Danki, señor Figueroa. Manera kolega Quincy a pinta na kuminsamentu, nos biba den un derecho di estado. Ta nifiká ku tur hende ta respetá lei, ta nifiká ku gobièrnu tampoko ta riba lei. Pues si a bai di akuerdo ku tin ku redusí e totalidat di kondishonnan, òf ke mi bisa na hulandes, mi bisa robes, e voorwaarden, arbeidsvoorwaardenpakket di ambtenarnan, anto ta e sei nos lo tin ku hasi. Naturalmente GOA ta, òf e lei di GOA ta preskribí ku tin ku hiba konsulta ku sindikatonan, esei nos lo hasi. Señor Sulvaran a indiká hoy den su introdukshon ku e trayekto ei lo ta un difikultoso. Sí, e lo ta un unu difikultoso. Nos a tin un reunion ayera di GOA kaminda bo a trese dilanti ku nos biba den un realidat, despues di covid nada no ta bai bek manera tabata. Nos lo tin ku entregá. Tur hende a bisa esei. I nan tambe tin ku realisá ku nos lo tin ku entregá. M'a indiká tambe ku en bèrdat e trayekto ku nos a kana pa ku e kompromiso ku nos a sera 2019 pa mantené gastunan di personal na mesun nivel, esei no a kana simplemente pa e echo ku e boluntat di parti di sindikalismo no ta tei. Anto esei, en parte, mi ta konvensí di esei, a kondusí na e Kondishon ku landa pone wor aki pa redusí gasto di personal. So si bo sa no tin e madures pa mantené na mesun nivel, anto nan ta haña e chèns pa imponé algu otro. Esei ami ta lamentá profundamente pasobra gobièrnu di su parti a hasi tur lokual tabata posibel. Den trayekto ku nos bai kana aki, mi ta spera sinseramente ku e aktitut lo ta diferente i ku na benefisio di ámtenarnan mes nos lo sali afó lié. So si nos no sali afó lié, mi ta premirá ku mesun paso aki ta ripití, kaminda otro lo asumí e responsabilidat pa nos. Danki Minister Konket. P'e siguiente pregunta nos ta bai pa señor Yves Cooper. Señor Cooper. Minister Girigorie, lamentablemente mi tin ku benta mi pregunta afó pa mi Reacciona riba bo. Staatssecretaris Knops a referi awe specificamente na bo. E di, ik heb het ook gehoord, we zijn bezig, we zijn bezig, we zijn bezig, we zijn bezig. Djaluna ultimo durante e conferencia pa prensa caminda ta tin cuater pipita di hende di prensa, ma tende bo bisa dies bia, nos a haci tal, nos a cuminsa, nos a encamina, nos ta bezig, nos ta bezig, nos ta bezig. Minister, bo no ta bay caba nunca. Ni abo, ni bo gabinete no ta bay caba nunca, pasobra bosnan ta bezig hopi tempo caba. Dicon nos tin cu kere cu awo si bosnan ta bay haciele? Danki, señor Cooper. Señor Minister Girigori. Bo sa, Yves, danki pa e pregunta. Cu señor Knops ta referi na mi of no, esey atrobe ta su su prerogativa. Tin hopi kos ku a kambia den ultimo periodo. I nos pais a kambia kompleto. Mi por bisa bo ku nos mes komo kabinete tabata tin ora kuestioná kon kosnan ta wòrdu ehekutá den e pais. Mi no ta kere ta hustu ni korekto di eksigí kambio di un komunidat sin bo para ke ta evaluá bo mes i evaluá kaminda bo por hasi kos diferente. Dus tin un parti di mea kulpa p'e kabinete aki tambe sinta na mesa. Nos ta masha kla den esei. Sin embargo, mi ta kere ku ultimo tempu nos a demostrá tambe, i no solamente awor aki, pero mi ta papia di un tempu kòrtiku, ku nos sa komo kabinete di tuma e desishonnan nesesario den situashon difísil. Anto esei a wòrdu aselerá i hasi mas kla i trese dilanti den e periodo di Covid. Den periodo di krísis, manera mi a bisa den pasado, sierto bon òf malu ta sali dilanti. I mi ta konsiente i mi ta kere ku den e periodo di krísis aki a demostrá i a saka de lo mehor dje kabinete aki. Esei ta mi konfiansa pa sigui dilanti. Ku den e periodo di krísis ku nos ta te ainda den, e ta sakando i lo sigui saka den lo mehor. E realidat ta ku nos no por hasié nos so. Anto p'esei mi ta interpretá señor Konket su palabranan tambe komo un invitashon na entre otro sindikatonan pa hasié huntu. No tin otro forma di hasiel. Fòrs'el por, pero no ta nesesario. So tur hende den e komunidat ki ta komprondé. Dus mi ta kere atrobe komo kabinete nos a demostrá ku nos sa handle situashon di krísis, nos sa handle situashon difísil. Esaki ta un di nan dje retonan ku tin nos dilanti. Ta tin hopi durante e último tres añanan. Laga nos ta franko den esei, ta tin refineria, ta tin problemátika di Venezuela, tin un kantidat ku nos mester hasi sierto kosnan mas li así. Mi ta ni diskutí riba esei. Dus e punto di salida awor aki, pa mi klarifiká por ta un bia mas loke mi a papia djaluna, no tantu esaki mi ta ke men. No ta ku nos a ban mesa ban sinta papia. Ta ku nos ta ban ehekutá. Entonces esei ta loke komunidat por ferwagt di e kabinete aki den e siguiente periodo. Danki, señor Girigori. P'e siguiente pregunta nos ta bai serka señor Erwin Rafaela. Señor Rafaela, lamentablemente un pregunta so mi por otorgá na bo manera. Mi ta hasi dos pregunta den un paso i nan ta hopi importante. Señor Konket, tres aña a dura òf ta durando pa digitalisashon tuma lugá. Dikon i ku kuantu spit e ta bai tuma lugá awor? Señor Gijsbertha, dunadónan di trabou a kohe un mentalidat robes di kritiká ambtenaar, kritiká trahadó, paga barata, paga minimumloon, etcetera. Den Kòrsou nobo aki ta bin un kambio di esei, ta bai un tiki mas mas severo ku esei pasobra bo bin kada be bin bisa nos ta paga belasting, nos ta kiko, anto hopi be ta trahadó ta dunadónan di trabou ta hasi kos ei. Mi ta tende bastante papia kada be over di Kòrsou nobo, e Kòrsou otro nobo, etcetera. Anto kon otro nobo e ta ku belasting? Esei mi pregunta. Danki, señor Danki pa e kompreshon. Danki, señor Ferreira. Señor Konket ta bai promé si mi no ta erá, tòg? Minister. Danki, señor Figueroa. Señor Rafaela, digitalisashon ta un proseso. Si nos dis por ehèmpel awor ki bai na vergunloket, bo ta mira e resultado di digitalisashon. E siudadano awor aki no mester bai vergunloket pa traha un sita. E por hasiel na su kas. Nos ta trahando riba e trayekto ku pronto e ta su petishon, pero por paga tambe elektronikamente i e por haña su produkto tambe na kas. Nos ta hopi leu riba e trayekto ei. Mi ta kere den transkurso di e aña aki nos lo por kuminsá presentá e resultado konkreto. Internamente tambe ta kanando e trayekto. Tin hopi proseso den gobièrnu awor aki ta kanando di forma digital. Tin mas ku tin ku tuma lugá naturalmente, pero si e pensamentu ta ku nada no a tuma lugá esei no ta korekto. Si tin kos ku tin ku pasa, si nan lo pasa. Oke bon, na e ora ei no. Si. Nos ta nos ta riba e kaminda i naturalmente e situashon ku surgi aki ta hasi mas nesesario pa nos aselerá e proseso ei i lokual nos lo hasi tambe. Danki, señor Konket. Nos ta pasa palabra awor pa Minister Gijsbertha pa e siguiente pregunta, tòg? Si, señor Gijsbertha. Bon, pa e parti di lokual ta pasa den sektor privá ku trahadónan, e úniko influensha ku gobièrnu tin ta ku nos ta stipulá kua ta sueldo mínimo. Anto tur empresa tin ku kumpli ku esei. Esei ta e parti ku pa lokual ku tin ku paga na e trahadónan den e sobrá di e sektor privá ku kaminda ta esei ta konforme nos leinan. Di otro un parti, señora Fela, si mi dis pa ripití, pa mi e otro un parti ku bo ta tene ta over di ambtenaar. E No, bon, di parti di ambtenaar nos sigur como gobierno aki ta sali na defensa tur momento di nos aparato di ambtenaar y cada un di nos ambtenaarnan pasobra nos ta bisa no tin ningun gobierno di turno cu por sinta cu por maneha of goberna sirbi nos comunidad sin cu bo tin un aparato publico debidamente enforsa cu e toolsnan necesario. Ke men di pa nos, nos ambtenaarnan ta esnan prome lugar, esnan di mas importante den e totalidad aki tambe pa sostene nos gabinete. Ke men esey no mester tin ningun discusion of duda den esey. Realidad si ta tambe cu na un dado momento cu bo tin un cierto entradanan cu bo ta haya, anto bo tin un pais, bo tin gastonan, Loke ku nos tin ku hasi den e kaso aki pa e parti di aparato públiko ku nos a bisa ku bo tin ku optimalisá e aparato. Anto nos tin ku bai wak kon nos ta baha gastu di e totalidat di den e aparato ta p'esei tambe tin un desishon tumá wak e taakstellend manera nos ta bisa ta ku bo tin ku wak den e totalidat kon nos por redusí gastunan total di aparato ku 10%. Esei no ta nifiká ku nos ta bisa ku bo tin ku bai kita trado, baha salario, etcetera, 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 pasobra bo gastunan ta mucho mas compleho, pasobra bo tin bo gebouwennan, bo tin huur, bo tin e parti di utilidad, mi kemende bo tin diferente otro aspecto cu tambe nos tin cu wak, consultancy, you name it. Ta den e totalidad ey nos ta realisa si cu nos presupuesto, manera e ta awaki cu e cantidad di hende cu nos tin den nos pais ta biba, cu no tin un crecemento economico di tal forma pa por cargu'e, bo tin cu recuri na un dado momento di baha bo gastonan. Anto si bo ke baha como gasto e ora como gobierno bo tin e responsabilidad prome pa subi bo eficiencia, trata caminda por baha gasto, pero garantisa si cu bo ta keda duna nos pueblo, e comunidad aki e Pakete di produkto òf servisio ku bo tin ku duna na dje. Nos no ke yega ningun momentu na un dado na na un situashon ku nos tin ku eventualmente asta bai kòrta den e pakete di servisio pasobra nos tin un standard, nos a pone un nivel di bida ku eventualmente ku si nos no logra Pa bo bin haña mas hende bin biba den e pais aki pa karga nos ekonomia, pa karga nos fondonan sosial, por asta yega e momento ku nos tin ku bisa ku ta na ki nivel nos ke ta pa e diferente aspektonan ei, anto kon nos por finansiá esei. Danki, señor Minister. P'e siguiente pregunta nos ta bai pa señor José Manuel Diaz. Señor Diaz. Sí, danki. Mi pregunta ta bai sea pa Minister Gijsbertha òf Minister Girigori. Durante su último bishita na Kòrsou, Staatssecretaris Knops a mustra su desapunto pa ku kumplimentu ku e groeistrategie. El a bisa literalmente, Kosnan ta kanando demasiado slow pa loke ta trata e groeistrategie. Mi pregunta ta, kon e kondishonnan ku Hulanda a pone awor aki ta sluit aan riba e groeistrategie ku nos a firma algun tempu pasá? Señor Girigori. Na mi bisa ku den kuadro di ku ta sluit an ku e kuadro di reformanan struktural òf kambionan struktural ku tin pará den e karta tambe ku a bai na Tweede Kamer inisialmente ta referí entre otro na sierto trayektonan ku a palabrá den kuadro di groeistrategie. Dus e parti struktural Hulanda ta di akuerdo ku nos a traha sierto palabrashon den kuadro di groeistrategie i ku ta esei ta e kaminda ku nos tin ku kana. Semper tin posibilidat òf Hulanda bini ku èkstra kos. Mi ta kòrda e ekspreshonnan di señor Knops. Pero e ekspreshonnan di señor Knops no ta kuadra ku ni e komishonnan ku tabata guia su groeistrategie. Masha ta nos ta masha kla riba esei. Pasobra ta tin evaluashon di groeistrategie kaminda ta tin debate riba kon efektivo tabata wòrdu ehekutá si òf no. Kaminda di señor Knops su palabranan ta pa su mes. Mi ta sinti si ku señor Knops su palabranan for dje tempu e tabata antisipando algu ku nan ta tin deseo di hasi. Dus nan mi ta kla den esei. Dus no ta asina ku no ta tin ehekushon di groeistrategie. Nos por bula riba kai abou, por a kana mas lihe, no kana mas lihe. Tin evaluashon di groeistrategie a mus a tuma lugá i a mustra ku tin pasonan konkreto i den bon direkshon wòrdu tumá den kuadro di groeistrategie tambe. Dus Kòrsou no ta di opinion manera señor Knops tabata trata di bisa ku groeistrategie no a wòrdu ehekutá korektamente. Danki Minister Girigorie. Siguiente pregunta wòrdu hasi e orador di Gilbert. Oh, señor Minister di. Sí, mi ta kere ku Tòg mi tambe ke duna un reakshon riba e parti aki. Mi por komprondé tur momentu ku den e kaso aki sea terecht òf onterecht opservashonnan di señor Knops un dado momentu riba e groeiakkoord. Pasobra hustamente ta un groeiakkoord ku nos a kana den deliberashon yega na dje ku pa e motibu ei lo no ta tin mester di bin aanwijzing. Anto nos a bai den beroep. Nos sa unda sapato ta primi. E asuntu ta na Raad van State, mi ta bai laga esei bira e diskushon na e momentunan aki, pero groeiakkoord Hasta ku tin un komishon misto entre di Kòrsou i di hendenan di Hulanda ku ta hasi siguimentu. Anto nan promé evaluashon di e lokual ku nos ta hasi den e parti di Groeiakkoord a tabata positivo i ku asta a bai di akuerdo ku nos tin ku haña e promé tranche di 30 mion. Esei no ta nifiká ku mi ta bisando ku tur kos ta kana laga nos bisa en popa, manera nos ta bisa normalmente. Echo ta ku un di e motibunan grandi tambe ku nos a bisa den kuadro di e Groeiakkoord ku nos mester tin asistensia tékniko, prinsipalmente wetgevingsjuristen, ku ta un di e motibunan ku na un dado momento ku kisas kosnan por ta bai un tiki slow òf tin tardansa pasobra tin un realidat si tambe na Kòrsou. Ta un kantidat di hende ku nos tin, ta eseinan práktikamente ta enbolbí den tur lokualnan ku tin ta wòrdu hasí, anto bo ta bin mira ku nos a pidi espesífikamente asistensia tékniko pa e áreanan ei ku nos ta wardando ainda riba un kontesta. Danki, señor Gijsbertha. Siguiente pregunta ta bai wòrdu señor Edori Gilbert Sparen. Señor Sparen. Danki. Señor Figaroa, señor Rafael a hasi dos pregunta na dos minister ku el a haña ta importante. Mi por hasi dos pregunta na dos minister ku mi tambe ta haña ta importante? Señor Rafael a ta mira den kiko señor Rafael a ta hinka nos tur aki den? Por fabor, si, por fabor señor Gilbert Sparen. Danki. Mi pregunta ta bai pa minister Konket. Señor Konket, e loontrede a bisa ambtenarnan ku e no ta wòrdu pagá, a tuma un desishon riba esei. Ta bini e parti ku kaminda henter komunidat tambe tin ku bai entregá. Den sierto sentido ta bai nifiká ku empleadonan públiko ta bai entregá mas ku un bia? Señor Konket, por fabor. Den situashon ku nos ta aki mi no sa ku nos a papia den términonan ei. Señor Menfin a trese dilanti ku nos ta pronostiká ku na fin di yüni no ta bai tin sèn pa paga niun hende apsolutamente nada. Pues mi ta kere nos tin ku leu mai pensamentu den entregá hopi òf tiki, ban huntu pa mira kon nos por saka Kòrsou dilanti. Anto si ami tin ku entregá un tiki mas tantu ku bo, lo mi tin ku hasié. Señor Sparen, bo ke hasi bo di dos pregunta òf bo ke laga minister elaborá riba e mesun pregunta ku abo awor hasi ku e respuesta ku bo haña? Mi otro pregunta ta pa minister señora McWilliam. Ok, señora McWilliam, si, por fabor. Si. Señora McWilliam, e nou a paga 80%, awor aki nos a tuma nota ku ta 60% lo tin ku bai paga na e personanan, anto di 20% ta trahadónan mi mester bai kubri. Den kon ta bai handle esaki? I den sierto sentido e no ta bira manera un diskrepansia entre esnan ku promé ku haña 80% anto esnan si awor ta bai haña 60%? Danki, señor. Danki pa e kombertishon. Señora Sí, McWilliam, por favor. danki, danki señor Sparen. Mi no ta mira como un discrepancia, nos mester sa cu na prome instancia ya caba Hulanda pidi nos pa nos haci 60% for di e prome tranche, pero gobierno a dicidi toch pa lega bay pa duna e 80% pa duna e extra sosten. Pero awor aki e realidad ta no no ta otro, nos situacion no a bira mas miho, ke men nos tin cu bay na e 60%. Anto mi ta kere den situacion awor aki no ta momento pa nos wak discrepancia, esey ta wak awor ki nos tur hunto por haci pa esey por yega pa nos por yuda tur hende den igualdad. Danki Minister McWilliams. Siguiente pregunta ta bay ori pa señor Dick Drayer. Señor Dick Drayer. Ja, voor minister Girigori. De, de relatie met de pers die staat de laatste week onder spanning met een deel van de pers. We zagen dat ook net. Hè? Ik, ik, ik mocht niet interrumperen, maar u mocht dat wel bij mijn collega Lilo Sulvaran. De mic van Joanne werd net dichtgedraaid toen ze wat wilde zeggen. De heer Knops die heeft op verzoek van de Tweede Kamer vandaag is akkoord gegaan met het, met het opbrengen van persvrijheid of de rol van de pers bij u. Ik weet niet of u dat al weet, maar dat is toegezegd in de, het debat van de Tweede Kamer vanochtend. Hij wil het ook onderdeel maken van de voorwaarden voor steun langere tijd. Mijn vraag aan u is, hoe gaat u daar inhoud aan geven? Bo por kontestá na Papiamentu. Señor Girigori. Ik weet die uitspraak van de heer Knops niet, dus ik, ik, ik kan er echt niet op reageren. Nee, maar laten we, laten we vooropstellen dat het misschien een mogelijkheid is. Hoe gaat u daar dan op reageren als u dit hoort? Ik zou die misschien de uitspraak kunnen reageren, ik begrijp ze niet. Zou je dan iets kunnen zeggen over de moeizame relatie met de pers? Tussen mij en de pers? Ik probeer duidelijkheid te creëren zodat ik goed kan antwoorden. U, u stelt dat er gesteld is dat er een moeizame relatie bestaat tussen mij Nou, dat en de bleek pers. vandaag toch, of niet? Hoezo? Ik heb zeer goede relatie met de heer Sulbaran. We hebben elkaar op de app. Ik beantwoord vragen. Als er een stelling wordt gedaan alsof dat ik niet correct vind, corrigeer ik dat. Betekent dat dat ik een slechte relatie heb met de pers? Nee, ik denk dat er een probleem is tussen pers en dat heeft de laatste week wel aangetoond. En ik probeer nu aan te geven dat dat een onderwerp van gesprek zou kunnen zijn. Ik weet dan dat dat zo is, maar u weet dat nog niet. Dus dat gaat een onderwerp van gesprek worden. En daar wil ik uw positie graag over weten. Dank u, Dick. Ik ben uiteraard, ik ben uiteraard, en dit kabinet zit uiteraard open om meer in gesprek te gaan met de pers over persvrijheid. Laat me dat duidelijk maken. Als ik kritisch ben, ook naar de pers toe en de pers naar mij toe, betekent volgens mij dat volgens mij niet dat ik problemen heb met de pers. Dus als er meer ruimte moet komen, ik bedoel, CNV staat daar in de lead. We staan daarvoor open. Ik begrijp inderdaad dat er wat druk bestaat op dit moment, dat er discussies, kritiek bestaat op de rol van de pers op dit moment. Overigens, het is niet de enige instituut waarop er op dit moment kritiek bestaat. Er bestaan meerdere instituties waarop er op dit moment kritiek bestaat. En zeker door veranderingen die in de coronasituatie hebben plaatsgevonden. Dus dat is onderdeel van het leven. We moeten veranderen. En ik denk dat dit kabinet ook uiteraard van bereid staat om te veranderen als het nodig is om de pers meer ruimte te geven om hun werk te doen. Absoluut. Waarom zou dat een probleem moeten zijn? Dank u, señor Girigorie. Señor Sulbaran. Señor Figueroa, dank u. Mi pregunta ta bai pa señor Gijsbertha. Señor Gijsbertha, a traves di nos autonomia, hopi bia nos ta tuma fiansa chikitu, chikitu, fiansa pa tapa buraku. Bo no ta kere awor ki ta un momento oportuno pa bosnan gabinete sinta ku Hulanda i negoshá un fiansa stratégiko kaminda nos por rekuperá nos ekonomia i tambe kuminsá tin un sistema a largo plaso kon pa paga nos debenan sin mester traha bullet lening, sin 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 mester traha riba sinking fund. Esei lo ta un opshon? Señor Gisberta. Sí, mi ta kere ta un un pregunta, sugerencia cu mi ta aplaudi y mi ta tume tambe na consideracion seriamente den sentido y pa mi bay un tiki mas amplio cortico ta e miho manera cu nos por ta determina, haci un evaluacion completo kico realmente nos tin mester den su totalidad. No pa awor aki nan, manera bo a bisa korektamente Sulbaran, pa nos por tapa un pida buraku di presupuesto binti binti, anto ainda binti bintiun, bintidos, bintitres, bintikuater, etcetera, bo no sa kon bo ta bai kaba di yena esei. E mihó kos ku por sosodé en bèrdat ta ojalá ku nos por a determiná un suma global ku lo tin mester pa kubri pa nos por sali for di e situashon aki ku por ta un, e por ta dos miliard mes. Bai pa esei ku un plan kompleto, anto e ora ei bo sa ku bo tin na bo disposishon tambe di un manera sigur garantia ku bo tin e fondonan pa bo bo bai ehekutá drenta den nos ekonomia etsetera etsetera. Anto mi ta kere esei sigur eindelijk ta e kaminda ku nos tin ku pensa. Mesun kos mi pensamentu ta pa lokual ku nos tin na e momentonan aki, ban bisa na tifo di dies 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 ku nos tin habrí pa loke ta e parti di nos Debe nashonal habrí na Ulanda ku bo tin ku kaba di bin bisa paga den futuro ku ta bai bin ku ta mas of menos un punto shete biyon ku nos tin na Ulanda despues ku hospital a seka kisas dos punto tres, dos punto un, dos punto tres. Ojalá ku no na momento ku ora ku nan ta bai vense ta bai diskutí si eventualmente un refinansiamentu si of no. Ojalá ku fo'i awor akinan e debe ku nos tin awor akinan mes habrí ku nos por yega na un entendimentu ku Ulanda pa un refinansiamentu di e pakete total, mirando tambe ku awor aki nan e porsentahenan ku tini ku ta sero por shento, asta esei so ku nos yega na dje awor aki nan e ta yuda nos presupuesto anualmente ku mínimo sesenta mion. Mínimo, ku bo ta haña espasio den kuadro ku bo refinansiá so e lokual ku nos tin na e momentonan aki habrí na debe na Hulanda. Pero bo proposishon Ta unu bálido, mi ta kere ku ta den direkshon i nos tin ku bai. Danki, Minister Gijsbertha. E siguiente pregunta ta bai pa señor Rick Hart. Señor Hart. We willen een lening van Nederland. Ik hoor toch het een en ander aan mitsen en maren vanuit deze regering. Beschuldigingen van machtsmisbruik. Waarom gaan we niet gewoon ergens anders lenen? Ik, ik Eens kijken wat er dan voor een, voor een voorwaarden worden gesteld. Weet, weet u, wat, weet u wat ik, waarom ik lach, Rick? Het is, ik, ik vind het bijzonder. We doen uitspraken. Er zijn veel ongezoutere en ongenuanceerdere uitspraken gedaan in de Tweede Kamer. En dat wordt niet door jou in strijd getrokken. En ik vind het incorrect dat je mijn uitspraken wel in twijfel trekt. Ik herhaal, het is machtsmisbruik. Er zijn steeds sterkere woorden Maar ik gebruikt trek het door niet in Knops. twijfel. Ik constateer dat u met eh, de partner waar u zaken mee moet gaan doen, waar u geld van krijgt, dat u die beschuldigt van machtsmisbruik. Dat lijkt mij de verhoudingen niet ten goede te komen. De verhoudingen zijn op dit moment niet goed. Anders Daar draagt u niet aan bij. Nee, nee maar de andere Ten slechte zelfs. Rick, er is een relatie in het Koninkrijk. Ik herhaal, als die relatie in het Koninkrijk goed zou zijn, zou op dit moment een andere rol of een ander standpunt zijn ingenomen door onze partner aan wie we een lening hebben gevraagd. Dat is mijn probleem. Dat is mijn pijnpunt. En ik denk dat in het verbeteren van relatie de werkelijkheid moet worden gezegd. Ik zal mijn mond niet houden als ik vind dat iets correct is. Ik ben opgevoed dat dat correct is in het verbeteren van een relatie. Juist andersom. Dus ik ga niet mijn mond houden om iets aan te nemen. Ik zal zeggen, het is niet correct en laten we erover praten. En dat probeer ik te doen. Dus voor alle duidelijkheid, ik beticht niet. Wat ik wil teweegbrengen is een verandering in de houding. Dat we het samen gaan doen. En ik antwoord iets kort voordat ik het woord geef aan de minister Gijsbertha. We hebben een afspraak gemaakt in het kader van Rijkswet Financieel Toezicht. We hebben geprobeerd hier te lenen. We hebben toestemming gevraagd aan het CFT om lokaal te lenen. Tot vandaag hebben we daar geen reactie op gekregen. Dus in het kader van het Rijkswet Financieel Toezicht zijn we gebonden op dit moment om te lenen bij Nederland. Anders hadden we het anders gedaan. We hadden bijvoorbeeld bij de World Bank kunnen gaan, net zoals vele landen in deze situatie dat hebben gedaan, maar ze hebben daarvoor geen toestemming nodig van Nederland. Dus dat is de werkelijkheid. Dus ik herhaal nogmaals en dank je voor het verduidelijken van je vraag, want ik begrijp je gevoel niet veel beter. Wat ik probeer duidelijk te maken is niet de relatie op gespannen voet te brengen. Wat ik probeer te doen is je de werkelijkheid naar voren brengen, zodat die relatie kan worden verbeteren. Want zoals het nu gaat, is het niet correct. We moeten een betere relatie hebben in het Koninkrijk, willen we samen verder. Dat probeer ik teweeg te brengen met mijn woorden. Dank u, señor Girigorie. Señor Gijsbertha, mi ke bisa algo mi ta mira akinan, toch? No, na e momento aki ya señor Girigorie colega a contesta e parti tambe cu eventualmente lo mi a duna na contesta na señor. Danki, señor Gijsbertha. Nos ta bai awor di pa e ultimo representante di prensa pa awe, señor Melissa Hayer, por favor. Sí, prome cu mi siguiente pregunta, nan. E pregunta cu mas e ora te, danki pa e contesta, señor Gijsbertha, pero no tabata bai pa e parti financiero, pasobra e, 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 loke mi ta kere mustra cu e ehempel ta, nos tin cu paga e fiansa, pero nos no por a, nos no por haci loke nos ke ke placa, anto ta bai riba e parti di nos, riba e parti structura estatal, cu a bisa cu pa evita cu nos ta bai papia riba dje, bai di acuerdo, anto mi ta bisa, pero den e carta y tur loke nan ta bisa, nan a hacié sen ta igual na determiná ken bosnan ta den e struktura estatal aki. Riba esei, anto ku ki kombersashon ku nos hiba, pero tòg esei ta determiná. Hulanda a determiná kasi awor aki ku nos tin, laga mi yam'é un vershon nobo di ta un best eiland. E manera ku el a pone, paso mi pasa riba loke minister a bisa, pero e manera ku Knops ta present'é ta totalmente otro. Anto nos a tuma sèn, ke men di ora nos a bai di akuerdo kuné. Anke nos skibié den karta, pero tur manera ke tur bia bèk ta bai bin bèk, nan ta bin bèk bisa, pero a bisa besaki, anto a bisa besaki. Anto echo ke el a skibié den su promé liña di su karta ke el a manda Tweede Kamer ayera. Nos kada un tin nos responsabilidat, tambe den Reino. Aya banda tin polítiko, aki banda tin polítiko. Nos tin ku atendé kosnan di un forma respetuoso. Ami ta bisa bisa laga mi bis'é bon klaro, nos ta den Reino pasobra 94% di e pueblo ke a skohe pa nos ta den Reino, anto nos tin ku make the best out of it. Semper ku respèt, mi ta kere tin espasio i tin nesesidat pa nos sinta ku otro na mesa pa wak otro den kara i atendé e parti di deskonfiansa ku ta reina. Anto ami, manera mi a bisa ora te kaba, nos tabatin Bishita di señor Rutte cu un delegacion akinan. Anto den e e e durante di e bishita ey el a trece dilanti cu e manera cu nos ta atendiendo e cosnan ta voortvarend. Y ta tin algun cos cu mi a bisa cu mi ta bisa awor aki, pero cu nos tin cierto asuntonan cu nos tin cu echt atende y nos mester comprende bon. Nos mester cuminsa cu comprende otro su situacion. I mi a bisa señor Rutte den un pia otro ku el a bini na Kòrsou tempu ku nan a papia di laten we samen weer geld gaan verdienen. Mi a bisa laga nos laten we samen onze problemen oplossen. Want er zijn heel veel problemen op te lossen. Pero nos mester sa di otro. Na Hulanda tin hopi mal pensamentu, mal interpretashon di Kòrsou i Kòrsou tambe di Hulanda, siendo nos ta di un reino. Si bo ta huntu un kaminda, bo tin ku kuminsá ku minimal ku konosé otro. Nos situashon na Kòrsou ta hopi diferente for di e manera ku señor Knops ta mir'é. Pasobra klaru, e ta haña su informashonnan, pero ora ke bin akinan ta un parti ofisial e ta kana. Nos tin un realidat di nos situashon ekonómiko, sosial, kultural, nos prensa, nos manera ku nos ta atendé pobresa, mamanan soltero, desempleo. Anyway, tin un e problemanan ta legio i mi a bisa kaba nos no ta skonde pa nan. Nos tur tin responsabilidat. Mi a bisa siman pasá na djadumingu ei. Pa mi, i p'esei mi ta kere ta bon pa nos adresé e asuntu di prensa. E gobierno aki, abo en todo caso ami y cu mi coleganan, nos no tin problema pa comunica cu prensa. Pasobra prensa ta masha masha importante den desaroyo di un pais. Anto si tin pensamento cu tin cosnan cu tin cu drecha, laga nos sinta na mesa pafo di un sala asina aki papia. Pasobra si bo si bo stroba prensa di funciona, bo democracia ta den peliger. Meskos bo mester tin politikonan, ministernan íntegro, bo mester tin prensa tambe íntegro, ku ta sali ku agenda di Kòrsou. Pues pa mi bin bèk bisa ta dor di hopi bia mal komprondementu. No sa e situashon di pais, politikonan ta bisa kosnan ku ta yega serka nan. Sama tambe skucha reunion, anto señor Knops a bisa ora ki mira e videobeeldennan ku Jandino a pasa, Ora i tal kos. Pero tin muchu mas beelden ku Yaldino a pasa. Nos na Kòrsou sa ku Yaldino a pasa un par di kos, pero tin hopi otro kos mas ku tin pa pasa. Anto mi ta kere esei mester bira, laga nos informá otro pero ku seriedat, ku rèspèt. Anto mi bisa rèspèt, mi ta bisa, mi ta papia di nos tin ku rekonosé ku Hulanda tin tantu miyon hende i nan a yega bisa mi tempu mi ta miembro di parlamento, Nan a bisa nos anto, señor Zito tambe lei mi ta kòrda den e sala ei, tende mi ta representá tantu miyon hende. Awor bo ke bisa mi ku mi tin ku laga 160 mil na Kòrsou determiná ki ta pasa akinan? Ke nos tin ku komprendé nan situashon polítiko, pero nos tambe tin ku sali akinan pa nos pueblo. Mirá den e realidat ku nos tin, anto p'esei mes nos mester sòru pa no laga niun hende ni nada trese divishon entre nos. Manera Obama bisa un tin cuenta republicano, democrat na Merca, ta un America tin, ta un Corsou tin, cu su potencial, cu su puntonan di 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 atencion cu tin cu wordo dirigi, anto laga nos ban hacié pa una bes por toda bon. No ta wor aki, mi ta acorda nos partido man tabata den gobierno tempo cu atende Semaco. Despues tur hende a bisa un bon decision, pero el a causa si cu nan a para eleccion. Tur ah, despues di storia mustra ku e manera ku Semaco ta bai no por dispidiment di plaka. Pero ora ku a tuma e desishon ku a bisa tuma un desishon, si bo no splik'é bon, bo ta wòrdu di straf. Ke men di Knops, Minister Knops no a determiná e kombersashon di struktura estatal aki No, ku su karta. Wak, tur nan ta bisa nan kos ku nan den nan kabes mi sa ki tin den nan black box. Pero loke si mi ta bisa ta, nos ta para pa e situashon ku tin awor aki outónomo, nos ta eksigí i duna rèspèt, pero laga nos ban atendé ki kosnan den konteksto pa no sali afó. Riba e punto aki mi ta mira ku señora McQuillan ke bisa algu, pero tambe señor Girigori ker a bisa algu over di esaki. No, mi ker a Ok, laga señor Girigori por señor Girigori por favor. Mi por haci un statement masha cortico. Structura estatal no ta di señor Knops, e ta di comunidad di Corsou. Asina simple ta. Dus e por bisa su opinion cuanto ke ke, mi ta respeta su opinion, pero e ta opinion di comunidad di Corsou ta conta den e posicion pa structura estatal. Awor si nos ta bai pa e ultimo pregunta, Melissa. E loke tin riba mesa actualmente, anto mi por bisa ke la cuminsa cu groeistrategie, mi no ta mira combersacion di Hulanda ke tin actualmente, los for di con e ta atende comercialmente tambe den Europa. Anto tin un asuntu cu nan ta ama disaster capitalism, pone bo contra lomba contra muraya, anto e ta drenta den, anto e ta cumpra lo bo ta bende cosnan cune riba un prijs cu na otro ocasion no lo bo no a hacié. Um, den groeistrategie a kuminsá sintié, pero awor aki ku loke nan a bisa riba um, ku nan e manera ku a mara e kondishonnan, um, ta den e direkshon ei ta bai, pasobra nos ta yega na e punto ku nos ta desesperá, nos tin ku pone ekonomia um, drei, anto ke men di lo tin poko prijs lo ba pa poko kos ku nos tin aki den na den e pais. Pero huntu ku esei, pa e manera ku e medidanan ku el a pone, ku e ta yama struktura ku tin ku drecha, ta nifiká ku ta bai kria tambe otro problemanan struktural. Por ehèmpel tambe ku pa e motibu aki mes, lo bo bolbe pèrdè bo kader, middenkader, ku di konosementu tambe lo bai lo sali pafó. E pregunta ta, basá riba manera ku Hulanda ta atendé ku what's in it for him lo ta un asuntu ekonómiko, Kon nos ta atendé, òf gobièrnu, pa nos no kai den e historia ei kaminda e loke nan yama e disaster capitalism, pasobra den e final semper ta win pa uno anto lose, anto ku nos no ta pèrdè den tur e medidanan ku nos ta tuma aki, anto ku realmente ku e ta kuminsá drei, e ta drei pa nos, anto ku nos no ta bai pèrdè middenkader den e pais aki. Danki Melissa. E ta bai pa e ora ei Vice Prome Minister. Vice Prome Minister, si. Algun punto ku Melissa bisa awor ta hopi bon, pasobra un dje kosnan ku nan ta bisa ta ku nos ámtenarnan aki nan ta gana muchu sèn. Loke no ta bèrdat pasobra sigur e tòp kader di ámtenarnan tabatin un investigashon ku a hasi ta ku e tòp kader di ámtenarnan ta haña muchu ménos entra muchu ménos salario kompará ku e sektor privá. Anto dor di esei bo ta haña ku hopi di nan ta bai sektor privá. Awor ta opvio ku ámtenarnan, ku e aparato di ámtenar tambe mester di hendenan super bon kapasitá pa hasi e trabou. Anto si awor ke konstatá kaba ku nan ta gana ménos, muchu mas ménos ku efo, bo ta keda haña e zuigkracht pa nan bai. Anto esei no mester ta e intenshon. Ta p'esei mi ta bisa ku e kompleksidat ta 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 basta amplio y no ta asina asina bo ta tuma un decision ki ora bo ta haña bo berdad cu bo ta tuma un decision sin diferencia mucho pero no ta no ta honesto ami lo bisa cu nos minister ta gana demasiado tampoco no ta asina compara cu bo bisa priva pero nos a bisa caba nos ta bay duna e 25% pero ta bon pa pone si cu ambtenarnan cu ta haciendo un super bon trabou. Si nos baha nan salario demasiado berdad bo por haña ku un par ta bai por ehempel Hulanda. Anto nos ta bole perde kader. Ke men di nos mester wak e asuntonan aki bon balansa. E parti economico si mi colega di di economia lo por bisa algo. Danki señor minister Koeiman. Si mi ta wak señora Di desaroyo economico, señor ta bisa algo of? No, mi kier a bai specifiek riba e pregunta di señora Haya. Permiti mi even, señor Figueroa, toch mi kier a cu permit di mi coleganan, sigur mi colega di men fen sinta banda di mi aki, toch pa mi keda recorda, so mi tambe a volg awe señor Knops den Tweede Kamer y mi ta haña lamentabel cu no ta bisa e cosnan cu si e gobierno aki a bin ta haci. For di 2017 e gobièrnu aki a bin ta redusí gastunan den aparato públiko, 66 mion, 2018, 55 mion, 2019, 156 mion. Bo sa mes a ta testigu kon a kòrta i a mishi na diferente stichtingnan, diferente órganonan ku a hasi doló den e pais. Nos a wòrdu kuestioná dor di bosnan p'esaki. Na 2020 lo ta tin redukshon di 35 mion. I nos mester tin un sluitende begroting. Ke men si a wòrdu hasí, ku mester hasi mas, si e tin ku wòrdu hasí mas. Permití mi, señor Figueroa. Pais Hulanda ta eksistí fo'i 18 diesinku. E reformanan real ku awe ku Hulanda por ta un pais poderoso ekonómikamente, finansieramente, di tur manera, a sosodé na añanan ochenta. Kòrsou ta un pais di di a wòrdu lantá na 2010. Di despues di dies aña sí nos tin nos retonan. Pero realidat ta ku ta imposibel ku nos por yega na e nivel ku ta eksigí di nos den dies aña un pais ku apenas dies aña di eksistensia. Ku nos tin ku hasi mas? Sí. Pero mi ta dis pa buta buta esakinan den perspektiva. Mi tambe a skucha señor Knops bisa ku. Nos tin ku bai hasié otro, sí, pero manera e diskushon a kuminsá awe meinta aki den nan den kuadro di lei, pasobra mesun artíkulo 43 di statuto kaminda ta papia over di rechtszekerheid ku ta implisiet ke men. ku bo tin ku tene kuenta ku bo leinan, ku bo tin ku respetá bo leinan, pasobra si nos no hasi esaki, e mesun Hulanda aki ta bai hasi uso di artíkulo 43 insiso uno aki ku 51. Anto e ta esaki nos ke? No, pero nos bai mas leu. Por ta e mesun nan sintá den salanan ku ta wak nos awor aki ta inisiá un enkuesta sivil kontra di nos pa pa manda nos mes pa tur pariba aya na na Koraalspecht. No, no ta esei ku nos ke den e pais aki. P'esei nos ta kana e manera korekto i klaro ku por semper hervorming tin ku bin, anto laga mi splika, hervorming no ta bin pa sektor públiko so, e hervormingnan ta bin pa sektor privá tambe. Pasobra i den tambe tur hende ta bai sinta, sinti. Parti sindikal tambe tin ku bai sinti, pasobra nos tur tin ku bai karga esaki. I por último, bankonan. Sí, bankonan den e pais aki tambe tin ku bai sinti esaki. Pasobra no ta por ta posibel ku den e aña aki ainda nos ta haña renkuentronan di jaarrekening kaminda bankonan ta gana miyones den situashon ekonómiko débil ku e pais aki ta. Tambe tin ku bai atendé ku esaki. Manera mi ta bisa hervorming aki no ta pa gobièrnu so, no ta pa ámtenarennan so i si nos ke ta eerlijk ku e pais aki nos tur tin ku bai karga esaki. Mi ta kere esaki ta kosnan ku mi kier a trese dilanti komo Minister di Desaroyo Ekonómiko. Nos tin reto den nos pais, nos no ta bai tin sèn pa invertí den e pais aki pasobra nos mester mira begroting ta wòrdu kòrtá. Mi kolega señora Zita Leito a banda di mi aki Pa pa loke ta trata e parti di infrastruktura ku ta sumamente importante pa katalisá ekonomia, ta bai tin un reto hopi grandi pasobra tin plannan pa traha kas, pa drecha kaminda, pa nos por krea kupo di trabou, nos no tin e sèn aki. Anto netamente mester bai bira un struktura, manera mi a skucha nos minister di Finansas a bisa, ban refinansiá, buska sèn pa nos hinka Den nos infrastruktura manera Hulanda a hasi na nos 2010, meskos ku Europa hasié, Merka hasiele, invertí sèn, pero e pregunta ta si nan ta bai laga nos buska sèn. Pasobra Knops tambe a bisa, ze kunnen nergens geld lenen, ze moeten bij ons. Dus ban wak kon realmente nan ka bai kontribuí di un manera duradero ku e pais aki. Danki, señor Figueroa. Masha masha danki, señora McWilliam, pa e palabranan ei. I di e forma ki nos yega na konklushon di e rueda di prensa djawe. Pero promé ku nos ser'ele, mi ke ta bai duna palabra na dos minister, kuminsando promé na Minister Grigori, kende ta minister interino enkargá ku Algemene Zaken, i tambe finalisando ku nos promé vise promé minister ku ta señor Koeiman. Señor Grigori, por fabor. Danki, señor Figueroa. Mi kier a un bia mas mi tambe gradisí komunidat kompleto pa por a sigui e rueda di prensa aki. Mi sa ku ta temporadanan difísil. Manera nos visepremier a bisa, ta temporada di un normal nobo ku nos tin ku bai enfrentá huntu i mi ke pidi i ekstendé un bia mas e invitashon pa nos hasi esaki. I meskos ta konta tambe pa prensa. Mi ta atrobe, mi ta komprendé doló, mi ta komprendé e realidat. Nos tur ta den un fase di kambio. For di parti di komunikatie en voorlichting a trata di hasi pasonan drecha sala di konferensia di prensa, purba hibi na hiba na konferensia di prensa digital. I lógiko tin sierto diskushonnan i sierto tenshon ku ta surgi durante hasi nos trabou. Pero mesun kos ku si nos ke pa nos komunidat krese nos tin ku eksigí mihó funshonamentu di kada un di nos. No solamente di gobièrnu, solamente di por privá, pero di prensa tambe. Anto esei ta parti dje diskushon. Entonces mesun kos ku ta pidi el di gobièrnu, pidi el di aparato públiko, mi tambe ke pidi prensa laga nos ta krítiko ku otro pa nos yega na solushonnan huntu. Mi ta kere esei ta e kaminda pa kana dilanti i di parti di gobièrnu i komunikatie en voorlichting mi tin ku bisa ku nos ta ful dispuesto na hasi esei. A tuma pasonan pa drecha henter e funshonamentu di e komunikashon ku prensa, pero kaminda tin Ku drecha enanan tambe nos ta dispuesto na hasié kon tal semper i kuando nos hasié den respèt mutuo pa asina nos funshoná mas mihó i mas efektivo. Danki Minister Grigori. Ultimo palabra ta na nos Vice Prome Minister, señor Koeiman. Danki señor Figueroa. Mi ta tene masha kòrtiku pasobra nos tin ku bai ainda pa nos Konseho di Minister. Mi ta mi ta kuminsá ku gradisí e miembronan di prensa ku kon bai bini durante e periodo aki vários bia tabata bini tin bia kasi tur dia Den siman pa por haña informashon i kompartí ku pueblo. Nos apresio p'esei, nos ta desea nan forsa ku sabiduria pa por asumí responsabilidat tan importante ku prensa tin den tur komunidat pa un desaroyo sano i sigur pa reforsá demokrasia. I mi ke bisa na pueblo kompleto ku nos tin retonan grandi, sí, no nos so, rònt mundu. Pero meskos ku Kòrsou riba hopi tereno a demostrá ku nos ta kreativo, ku nos ta sabi sobresalí. Manera deporte, un pais chikitu, 160 mil hende, wak kuantu deportista grandi nos a produsí. Músika, arte, siensia, un dòkter Bob Pinedo. Tur laga nos usa esakinan komo inspirashon i motivashon pa nos sali padilanti. Nos ta konta ku bosnan, nos ta konta ku kada un hende di Kòrsou pa nan eksperensia, nan konosementu, nan amor pa pais, pasobra esei ta úniko forma ku nos por sali en grande for di un krísis. Nos no mester usa e krísis pa ban kaba ku otro, pero ban usa e krísis aki pa di un manera duradero, fuerte i stabil nos sali padilanti pa Kòrsou. E potensia ta ei, nos nos tur komo ser humano tambe tin nos potensia i kapasidatnan, ban uni nan pa nos sera un moketa pa bienestar di Kòrsou. Masha danki i bendishon pa boso tur. Danki señor Ernst Koeiman, Vice Prome Minister di Kòrsou. Tambe danki na señor Girigori ku ta Minister interino di Asuntunan General. Señora Suzanne Camelia Römer, Minister di Salubridat Públiko ku mester a bandoná sala pa akudí na e vierlandenoverleg ku tabata ta di sketcher kaba. Señor Armin Konket, Minister di Maneho di Gobernashon. Señor Kenneth Gijsbertha, Minister di Finansa. Señora Zita Jesus Leito, Minister di Tráfiko, Transporte, Planifikashon Urbano. Mi ke notifiká tur hende ku ya pa awe lo no bai tin e relato di dia òf seshon di informashon akustumbrá i tampoko rueda di prensa mas tardi. Si dado kaso lo mester bai tin algu, nos lo manda yama esaki na tempu. Tambe mi ke bisa ku mañan ta dia liber tampoko lo no bai tin relato, tampoko rueda di prensa di Konseho di Minister, pero manera ku surgi algu ku esaki tin ku tuma lugá nos lo manda yama debido tempu. Mi ke kòrda tur hende pa nan tòg sigui nos informashonnan riba www.gobierno.cw, Facebook página Gobièrnu di Kòrsou, Subscribi na nos WhatsApp platform di sinku seis kuater sero kuater kuater sero i tambe yama polis na nuebe diashete si dado kaso bo ta mira aglomerashon ku den e periodo aki ku no ta debido. Mi ke duna bosan tur danki, prinsipalmente e medionan di prensa ku tabata tei presente awe, pero tambe tur esnan ku a sigui nos atraves di radio, telebishon i medianan sosial i laga nos bisa den un próksimo okashon. Pasa un bon dia.